Piye, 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 piye. Oh, mak, nak jak ulôn siat. Nyoe na moto jak ulôn siat. Apa peudeh woe ni? Hana, upo 10 woe ju. Na upo 11 woe. Bak ngon moto. Nyang meunyan nyan, neupeurati habéh, sebab na péng. Meunyoe trok peureudeh-peureudeh, hana nit na. Belom jak-jak ngon Vespa. Paih keu rumoh maté Vespa. Ya, bu, mai. Ayah, na ureueng lakèe seudeukah, pai. Bak tu jakrong tantang ka lakèe seudeukah aju. Trok keunan ka Aduh, nah. Junaidi ya. Ini. Buat cara. Hana mak ya main-main kena. Meugi dua dangke. Ha, keudang-dang. Junaidi bak gereja, bak dayah, bak dayah Walid. Oh, bak dayah Nurul Iman Al Amin. Ya, alhamdulillah, nah. Padum gaji? 500 ribèe, Pak. 7 buleuen? Kon, 7 buleuen 3 pruet. Watèe geudeungoe 7 buleuen 3 nyan, ai, maté aneuk kèe Tuhan. Junaidi hari-hari sôk jakrong cit. Ah, mak memang bak Walid sôk jakrong tapi-tapi. Oh, hana sôk dua. Hai dua nah dalam baru sôk jakrong mak. Pakon mak, hana mak peureulèe cuco dua droe sagai. Mampu hubungan ngon jakrong? Hai meunoe, tadeungoe-deungoe meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet. Trok keunan teuingat Walid, nyan hai uji sagai. Sebab geupiké ureueng sôk jakrong hana kolor. Jadi nyang peureulèe geupeugah meunoe. Walaupun na, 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 na. Baik, Walid, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak ngon ayah, ayo, dayah jok aneuk dayah. Hai, mak, neukalon meunyoe na aneuk bak dayah, paleng kureueng singoh watèe sakét neuh. Hana soe ba rumoh sakét, paleng kureueng na soe meudo. Nyang ka tuha-tuha, singoh rumoh sakét hana tem jak lé, ngon dokto hana meurumpok lé, ubat hana tem jak lé. Putra nyang paleng bahagia tanyoe, watèe tanyoe sakét, imat jaroe di aneuk pun ikôt. Mak, lôn baca doa keu mak biôk. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ibaca ayat kursi, ibaca Yasin, imeulakèe bak Allah, ya Allah, Neubi ya Allah beureukat ileumèe nyang na bak tuboh lôn tuan, ya Allah, neupeupulèh mak ulôn tuan. Atawa watèe tanyoe ka meuninggai, iteupuleung jaroe sikrek mak, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aneuk agam kajak beuet paleng kureueng beujeuet ka seumanoe mayah. Aneuk inong kajak beuet paleng kureueng beujeuet ka seumanoe mak. Aneuk agam kajak beuet paleng kureueng jeuet ka dai imum bak jeunazah ayah na mak, ka bèrèh kah. Bèk kabi seumanoe bugoe. Nyan ék tingkat nyan mantong, ka sép ileumèe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek bahagia dunia ka, bèk panyang that, watèe ka habéh. Tuan peugah kuasa. Mak, ka bèrèh. Rumoh penampilan ka bèrèh. Di rumoh perhatian ka bèrèh. Bak dayah ka tajak jok. Nyang keu lhèe mak ngon ayah. Nyoe meunyoe jeuet Walid, ureueng gampông terlibat ngon pendidikan aneuk miet. Pak Mukim, deungoe keunoe. Pak Mukim neuajak geusyik-geusyik melibatkan diri untuk pendidikan. Na teuingat di jameun mak lakèe meu'ah neupeugah. Geutanyoe watèe tajak beuet jameun, abang-abang, bapak-bapak watèe tajak beuet jameun, sigohlom treun beuet, tajeuet duek bak keudè gob. Ideuet di po keudè, ideuet di ureueng gampông. Aneuk miet ubu-ubu jameun, umu-umu SD, SMA, tajeuet meurukok ikeue umu. Geudeuet di ureueng gampông, beutôi bukan? Uroe nyoe salah saboh keukalahan tanyoe ketika masyarakat hana lé peduli kepada aneuk ureueng laén. Masyarakat hanya peduli kepada aneuk droe maséng-maséng. Geutanyoe jameun lakèe meu'ah, nyoe meusaboh gampông aneuk tanyoe. Ideuet di po pulan, ideuet di po pulen, ideuet di po pulen. Uroe nyoe ayah hanya pike keu aneuk maséng-maséng, hana pike keu aneuk gob. Nyan keusalahan uroe nyoe. Aneuk miet iwoe hana jak beuet, bak keudè, duek keudè kupi, hana soe tegur lé. Aneuk miet sikula, isok bajèe sikula, duek keudè kupi, pi rukok, hana soe tegur lé. Pakon? Karena tanyoe hana lé saling mengingatkan lam kehidupan. Aneuk-aneuk muda, hai, deungoe keunoe bang. Ikah nyang hana-hana kajak sikula lé, ka kalon adék-adék kah pi rukok, ka deuet. Ka kalon adék-adék kah isok bajèe sikula, isok bajèe beuet, beuet hana ék, iduek-duek bak keudè, main wifi, ka deuet. Itu kalau menginginkan kampung yang gèt. Meunyoe tabiarkan, ka lheueh geupeugah lam di ulama, su'ul khulqi yu'di, akhlak yang jelek akan menular. Na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Ku Junaidi, na neupeurukoh?" Hana. Walid, neutukon sejarah sampoe uroe nyoe lôn hana lôn meurukoh. Kalon keunoe. Cukup simpel sejarah. Ilôn sampoe uroe nyoe hana meurukoh. I Pak Camat, lakèe meu'ah. Alheuh bak keunoe. Di sampéng lôn geuduek. Rab meuninggai lôn. Hai ngon asa. Walid hana ka geupiyôh ya. Ka kalon. Pakon lôn hana lôn peurukoh. Ubeuet-ubeuet jameun teuingat mak lôn. Nyan watèe gohlom na HP, gohlom na nyoe, kadang nyoe ka tuha. Jak piléh-piléh puténg rukok binéh jalan. That ingat lôn. Asai na iboh-boh rukok di awak-awak nyoe jameun mak supir moto keuneuk moto ék noe cok. Jak duek lam bak meuria, gampông lôn Lasanga le bak meuria. Angkeu lam bak meuria nyan duek sa tarék rukok. Ngon-ngon. Oh. Rukok gob. Dah. Itamong ketua pemuda watèe nyan tinggai. Itanyong bak lôn. Junaidi, tapi rukok ah. Kupeugah bak ayah, di ketua pemuda almarhum jinoe, mak. Kupeugah bak ayah, hana muwoe, mak. Asli hana muwoe. Cok uroe nyan makanan cok uroe boh meuria. Woe rumoh paih bang mugreb. Ayah lôn mantan Brimob, brigadir mobil. Nyan mak geuda. Lôn kuwoe. Geuda dari Bandeng. Hana, ina aku duduk sama Brian. Joroh nak kawa. Hana cit, mèn-mèn. Na baju. Hana. Pakon hana deuk? Hana deuk ulôn. Nyoe lam até ku dua puluh sagai. Ngon tanya rukok bukon, tanya rukok bukon, tanya rukok bukon. Kurang baju joroh. Boh meuria. Dari mana? Kucuk awak jauh mana? Kucuk aja. BU sagai kena. Junaidi. Kudeungoe kah kapi rukok. Lam até keu kapap. Lam até. Nah, itu kan. Kudeungoe kah kapi rukok. Nah, mak, lakèe mak, hana geupoh. Junaidi kupeugah bak kah lôn, rukok nyan lagèe rimueng, watèe ubit ka peurara, singoh rimueng nyan ikab kah Junaidi. Uroe nyoe ka piléh untông rukok, ka mita rukok ka piep, singoh han ék kabloe rukok nyan, maka kah singoh akan ipajoh di rimueng nyan. Maka lôn sampoe uroe nyoe teuingat, padahai keujadian nyan glah 5 SD. Uroe nyoe teuingat, hana lôn piep rukok. Ci neukalon, mak. Nyan tok beungèh keu ketua pemuda, tapi uroe nyoe, mak, sabe-sabe lôn meudoa gobnyan beuluwah kubu pakon, karena gobnyan lôn hana lôn meurukok sampoe uroe nyoe. Jameun lakèe mak. Meunyoe uroe nyoe Walid, meunyoe Walid keujam bacut bak dayah, meuaneuk miet that, beutôi mak? Nyoe Walid teugam, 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 teugam. Keujam. Aneuk miet hai teuma. Jameun toh teungku nyang hana geuteumeupôh. Teungku jameun hana geuteumeupôh pelan-pelan. Awé geupeulari. Ilôn ka lheueh keujadian. Deungoe, deungoe. Puai. Li. Poh 9 teubeuet, sadaqallahul azim. Woe. Geupreh dia, ya. Nyang geupreh, woe, untuk maté lampu. Keuneuk jameun jak beuet keu lampu nyoe di rumoh. Weh, keu lampu buet. Dan trauma. Ah. Nyang keusyok. Nyang boh seperti tu. Nyang kenyang, nyang tinggai. Ayo preh. Pakai kaki. Ah, geupoh gurèe. Bu, pakai geupoh. Deungoe ku. Pakai. Hék ku. Putra hék dah ka. Main bola meunoe cok uroe. Pakai main. Yum lasah. Padahai geupoh. Inoe. Si ayah kalon. Buka bajèe-bajèe. Mau kau gerudung. Klik dah. Gaga kenapa itu? Gaga kenapa? Ngon nyan. Jinoe cit. Jinoe lakèe meu'ah neupeugah aneuk beucarông keunong poh bèk. Nyan saban cit. Lagèe tabah Honda rusak bak bengkel. Yue kalon-kalon bak bengkel. Ha, rusak. Nyang paleng kureueng meunyoe Honda rusak, icok paleng gerudung, icok lam. Iputa nyoe, iputa jih. Baru jeuet keu Honda baru. Nyan na cit deh. Ci Walid deh. Nyang aneuk miet muda-muda. Nyang plueng-plueng bunoe. Nyoe jak beuet. Hancô. Walid tamah runoe nyang teubiet deh. Walid, Walid. Bèk yo cuti di bawah rumoh. Pakon ni kah? Ana, Walid nyan piléh kasih. Gobnyan nyang salah lôn nyang geupoh. Memang ka trép hana galak keu lôn. Cuk kalon. Oi, mat, bai muka. Eh, ka biru geupoh. Oh, beungèh mat. Ayah teungoh duek warong kupi. Oi! Ayah, hai! Lalu, ayah! Oh, ayah. Kamu apa kan? Oh, pakai-pakai. Ka duek kedai kupi, kalon aneuk na. Ah, biru cuti Walid. Walid poh. Oh, nyan ijak Walid teungoh, nyan peugah, perhitungan ngon Walid. Neupeugah saja. Nyan hai didian ni gipo ke dia ni miet nyan. Di ayah hantom jak dia. Idéh keudang. Kalon moto hana, rumoh tutôm, geusurat nyoe. Walid! Bèk muphom niko, wah. Ya, Walid hana, ya. Wah, Walid. Di rumoh, Walid peugah, Walid, Walid. Na Walid. Oh, mana guru. Ka meunan cara jak, ni lôn jak deungoe. Geujak demak hancô Walid, payah plueng Walid. Maka ilôn setuju Walid, nyoe Walid, Walid, Abi Junaidi, Abi, Abi, nyoe dua boh meunan nyan. Dia hadapi ureueng geuakai ngon peurumoh geuakai. Dia hadapi ureueng brôk akai ngon peurumoh brôk akai. Nyoe beuna dua boh peurumoh dia. Kiban Walid na setuju? Adak Walid, ya cit. Ka, mak, nyang keudua, dayah, dayah aju. Ka, nyang keulhèe, bèk panyang that. Masyarakat ayo dukung. Nyoe paleng kureueng, Pak Geuchik cit jaroe, padum droe Pak Geuchik nyoe. Pak Camat, neutulông peugah jak Pak Camat bak Pak Geuchik, Pak Geuchik. Nyoe lam rapat, Pak Camat singoh peugah rapat. Neupeugah bak Pak Geuchik di Pirak Timu, meunandum aneuk miet nyang woe dayah neuyue pakèk bak malam Ramadhan. Nyan peurintah Camat, peugah peuraturan. Peuraturan gampông-gampông di Pirak Timu 23 boh gampông. Apabila na aneuk woe dayah neuyue pakèk. Mak, idaneuh lôn tanyong bak droe, lam teurawèh, dari bang sampai habéh, sampai selesai acara teurawèh, leubeh seunang ureueng tuha peue aneuk muda? Pak Camat, mohon maaf. Nyoe hana lé peugah hana seumangat jak teurawèh, hana seumangat. Igobnyan geubang, dari jameun Belanda mantong jajah Indonesia sampai ka merdeka, keuneuk merdeka sigoe teuk mantong geubang nyan. Su bang gobnyan meuninggai nyan. Gobnyan nyang bang, tanyoe nyang yon. Peue na malaikat di sampéng gobnyan. Peue abéh nyoe meuninggai jaju. Bak teurawèh pane na seumangat di meunasah buet lampu kureueng. Ureueng bang kalon. Allah, Allah. Ikut dari rumoh bèk. Bèk tajak di hai ujak ke. Ureueng kamat ka model Allah Akbar, Allah Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Bak tabeudôh kon na seumangat. Di Teungku Imum nyoe lakèe mah peugah, tuha lé tuha. Memang gobnyan memang ka seuseupeu gampông. Ureueng teurawèh, seumayang teurawèh malam pun lagèe nyan. Ayo seumayang. Nyoe bèk karu lé, ya. Imam ini tinggai ureueng likot 20 rakaat. Isya peuet, witir lhèe dua tujoh. Nyan tupet. Iban. Ka siap? Hana biasa peurunoe lé, ya. Bak na lagèe lam tham moto nyan hai deuh kiri nyan. Memang ka hai that geudang keu imum. Allah. Dia aneuk muda likot. Ikot bangon, ateueh tawoe ju. Dan Isya nyoe pun sudah dulu. Nyang bileue bunoe, nyang bang bunoe baca seulaweuet lom. Azanun tarawih. Geujaweueb lom tuan. Nyang peugah pengumuman ié lé tuha musu dan deh. Ina, ina, lama, kak ni, neubai, neubai. Malam singoh hana ureueng bang ié. Tiep-tiep geuchik mak, nyoe lakèe mak. Geujak u meunasah geupeugah umat. Lhèe-lhèe uroe teuk geugalak Ramadan. Kayue dayah laju. Pengumuman kamoe bri kepada aneuk-aneuk kamoe nyang na jak u dayah, baik dayah dalam maupun dayah luwa, nyoe neumeusapat di meunasah. Di meusapat aneuk miet, baik dayah dalam luwa. Ka dari pane nyoe? Hana gulôn ibong. Ka bagaih beuet? Abu Basi. Ka bagaih beuet? Abu Pulo Gadeng. Ka bagaih beuet? Lôn, Blang Balé. Ka bagaih beuet? Di gampông nyan, basoe, awak lé nyan. Apa kalau mau dah tu? Malée ke? Ah, nama dia awaknya, dia ubut. Hana meucéh dia ubut. Yang penting ileumèe. Nak tengok, dia malée-malée. Ka bagaih beuet? Hana apa-apa lu. Apa cakap jak kena? Dipakai je. Apa kadang jak? Oh, meuji-maji dah ya. Wah, bawa lé dah. Deukeu di Pak Geuchik. Ni kan dah meunyoe gampông peugah-peugah lagèe nyan. Awak droeneuh lôn bi tugaih kali nyoe Ramadan nyoe jeuet. Peue tugaih Pak Geuchik? Nyoe awak droe lam Ramadan nyoe beujeuet keu panitia Ramadan. Bang, kamat, atau imum, nyoe meunandum urusan awak droe. Kiban, cocok? Cocok. Nyang dak beuet bak glah-glah ka rayeuk nyoe jeuet keu imum. Nyang glah-glah ubit bang, nyang glah-glah ka rayeuk beucutit jeuet keu meudoa. Kiban cocok. Untuk nyang na ceramah, untuk ceramah 5 minit, 7 minit sebagai kultum dalam Ramadan. Kiban cocok, cocok. Umam meunyoe lagèe nyan tapeugah gampông, seumangat gampông. Awak kah untuk lakèe meu'ah, bak ujong-ujong Ramadan kamoe bi jakeuet ateueh nan fisabilillah. Dan untuk watèe nak balek u dayah, tergantung jiôh dayah, untuk kamoe bi ongkoh moto, bi ongkoh sapo. Keunan tapakèk péng gampông, seunang. Kiban cocok, cocok. Cocok that ni bak na péng bak ujong. Ka bak raya beuet. Lôn libong, lam padum, lam dua. Bang beuh. Ka bak raya beuet. Bau beuh pasti. Lam padum, lam sa. Bang jih. Kurang jih kah? Kamat dulu. Oh, ka kamat mandum. Ka bak raya beuet. Ilong bu kuyak beuet didih Paloh Gadeng. Lam padum, lam tujoh. Dai mum jih. Ka bak raya beuet. Ilong bak Walid. Lam padum, lam peuet ka. Jalan haji. Ka bak raya beuet. Ilong bak beuet blang blah deh. Ah, lam padum. Lam lhèe. Baca seulaweuet jeuet, jeuet. Ka bak raya beuet. Kalau peugah na bak beuet. Banyak belum. Dah bang jeuet. Kamat. Dai mum. Ya, ulok-ulok tu. Karena dawa ngisi. Hai memang haji sapu, kucit dai mum lom. Mai ka pura haji. Ikheun bunga na pun kucit ngon kamoe. Iya buka-buka pengumuman iya meunan tu. Oh, ka beres, ka beres. Ci neubayang mak lakèe ma. Dari bang phon keu aneuk-aneuk tanyoe. Paléng kureueng na aneuk tanyoe, aneuk. Nyang kamat aneuk tanyoe, nyang dai mum tanyoe. Semangat kita, ya kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, meunyeureueng. Geukheun ikat ni, aneuk kèe, ya. Iman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, insya Allah, kamat. Ikat anaknya aneuk kèe, ya. Dai mum beres, mandum beres. Termasuk nyang peugah pengumuman, ubé raya tu. Nyang keunong ie malam singoh, Bang Man, Kak Ni, Bang Rama. Seumangat ureueng gampông. Nyoe hana lé meulasah karab meuninggai. Gadoh geupeugah hai Pak Geuchik, aneuk muda hana meundukung. Aneuk muda gampông tanyoe kon hana meundukung, tapi hana tayue. Lôn tanyong bak aneuk muda, meunyoe geuyue ka tem wan. Oi, aneuk muda, meunyoe geuyue ka tem wan. Dah turun. Nyang gadoh peugah aneuk muda gampông gadoh meujudi, aneuk muda gampông gadoh nyoe gadoh jih, gadoh nyang hana jeulaih na, na. Gadoh dah peugah aneuk muda hana jeulaih. Coba kasihkan kepada mereka. Nyoe meunyoe buet-buet lagèe nyoe lé lakèe meu'ah. Nyoe buet lagèe nyoe, nyang atô aneuk muda ureueng dua. Nyang lagèe nyoe peugah-peugah aneuk muda ureueng dua. Nyang muda kolesterol tinggi. Asam urat meningkat. Jangan tepung. Nyang ureueng tuha cocok duek idéh-idéh. Dua aneuk muda pai duek. Dalam abée. Ureueng dua duek abée, jeuet batuk. Guna fungsi-fungsi sapo-sapo. Ini menandakan meunyoe nyoe tatem peugöt masyarakat tem bersatu padu, insya Allah gampông göt, daerah tanyoe göt, mandum akan göt. Pakon? Karena ureueng syik, gurèe bak dayah, termasuk ureueng-ureueng di gampông bersatu untuk pembangunan. Pak Camat, Pak Camat jameun jak sikula, Pak? Di Jawa. Jalan kemah banyak. Lôn Jawa, mana Jawa? Pak Camat di Jawa, jak sikula lôn Jawa. Mak jameun dia tapeugah droe tawa Aceh bangga. Junaidi dari mana? Dari Aceh. Syariat Islam ya, Pak. Bang Julpan tak tanya, Pak Julpan. Pak Julpan dari mana? Dari Aceh. Syariat Islam ya? Serambi Mekah ya? Jameun bangga ni. Dari pane? Ilôn sampai baroesa lôn woe Jawa. Ngon-ngon tanya, "Ah, Junaidi, kamu di Aceh ada kena?" "Kena apa?" "Kena banjir. Tiap tahun." "Jadi yang parah tempat kamu?" "Enggak. Tapi di Aceh hebat Islamnya ya?" "Iya, dulu. Sekarang masih hebat?" "Enggak tahu." Hana jeuet peugah lé, malèe tu. Meunyoe jameun lakèe meu'ah awak Aceh. Dia jak, "Eh, Junaidi, Aceh ya? Azan lah. Imam lah, Junaidi Aceh baca Quran, imam macam-macam. Ngaji dong?" "Tidak." "Dari mana?" "Dari Aceh." "Ada bawa sabu-sabu? Ada bawa ganja? Ada bawa ini, ada bawa itu?" Maka mak, angkat marwah tanyoe Aceh kembali. Insya Allah Aceh nyoe akan kembali lagèe jameun Iskandar Muda. Ka jeuet tamulai dakwah? Nyoe kalau mulai je ni. Ka jeuet mulai, Mak? Kheun bismillah tiga trok. Bismillahirrahmanirrahim. Lah mati mantong, sombong. Ureueng agam, ka jeuet tamulai? Hana mangat lagèe ureueng agam, ureueng agam, kalau ureueng agam. Ureueng inong ci neukheun wan, ureueng inong. Makasih. Ureueng agam, ureueng agam. Ureueng agam mana? Nyang deungoe dakwah, meunyoe ureueng inong seumangat deungoe dakwah. Meunyoe ureueng agam, lagèe keunan ulèe nyoe. Lagèe hana paih nyoe deungoe dakwah. Nah, kah, nyoe tamulai bacut. Itanyoe mak ka itamong lam buleuen, insya Allah meunyoe hana salah ulôn tuan, ngieng keunoe. Uroe nyoe uroe Rabu, singoh uroe Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Hana salah ulôn tuan, malam Hamèh ukeue meunyoe takalon bak imsakiyah nyang ka beredar, maka akan itamong buleuen Ramadhan. Nyan meunyoe taikot pemerintah. Kadang cit na nyang ikot-ikot laén, silahkan mantong sesuai dengan keyakinan masing-masing, keyakinan pendirian masing-masing. Yang penting taikot-ikot nyan beuna ileumèe. Mak ngon ayah, buleuen Rajab ka talewati, jinoe ka buleuen Syakban, buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan mak buleuen suci, buleuen agung. Mak ayah sekalian nyang meutuah, apabila tanyoe tatamong lam buleuen Ramadhan, buleuen suci nyoe, maka itanyoe beusuci lé. Bèk sampai tatamong lam buleuen Ramadhan nyang suci, tanyoe hana suci, kuto tanyoe. Maka itanyoe wajéb mak tapeugleh droe. Ngieng keunoe. Ngon peue teungku tapeugleh droe teuh? Peugleh lahé batén mak. Nyoe buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan ka lheueh geupeugah di Allah lam surat Al-Baqarah ayat 183, "La'allakum tattaqun." Soe nyang puasa, kamu akan mendapatkan titel. Kon uroe nyoe le that ureueng puasa tapi hana meurumpok titel takwa, karena memang sebelum Ramadan dia tidak pernah mempersiapkan diri untuk masuk ke dalam bulan Ramadan. Lôn yakin mak, meunyoe tanyoe lam bulan Ramadan ka tapeugleh badan, zahir gleh mak. Manoe ka lheueh tamanoe, tueng seumayang na sabe-sabe, ukèe ka takoh, ôk ka takoh, bulèe-bulèe belom ka takoh, lôn yakin. Tapi lôn tuan yakin mak, lam bulan Ramadan, watèe itamong bulan Ramadan, le di antara tanyoe nyang hana peugleh batén. Contoh, itanyoe mak mantong le nyang meupeunyakét, nyoe payah boh lam buleuen Syakban. Bak tujoh uroe nyoe boh. Peunyakét-peunyakét batén nyang na bak geutanyoe payah boh. Peue nyan teungku? Meunyoe peureulèe beugeuteurimong Ramadhan. Itanyoe rata-rata mak na peunyakét iri. Peue iri nyan teungku? Peunyakét hana seunang keupada nikmat nyang Allah bri keu gob. Nyang keudua, biasa meunyoe ka lheueh na peunyakét iri teungku, na peunyakét hasud. Pingin orang lain celaka. Biasa teungku hilang nikmat bak gob. Nyang terakhir peunyakét hasud mak. Lé iri, dengki, na hasud lom. Pokoknya tanyoe hana galak sagai pada nikmat gob. Nyan peunyakét até. Mak nyan, meunyoe na peunyakét nyan, agak tapuasa 100 thon teuk, agak tajak u haji 10 goe teuk, agak taseumayang tahajud sabe-sabe, han geuteurimong di Allah meunyoe mantong na peunyakét até. Nyoe malam nyoe lôn ajak bak droe mandum peugadôh peunyakét até. Hai, nyang toh contoh ureueng peunyakét, seunang gob susah, susah gob seunang. Nyan ka peunyakét. Takalon gob dari bacut, susah tanyoe. Takalon gob anco lam keuhidupan, seunang tanyoe. Takalon gob ibeudôh bacut, susah tanyoe. Takalon gob mak jatoh, seunang tanyoe. Nyan tanyoe beupeunyakét. Hai mak, raseuki ka lheueh geuatô di Allah. Tanyoe urusan jak jalani mantong. Lôn tanyong bak droe, na mangat jeuet keu ureueng kaya? Na mangat jeuet ureueng kaya? Ci jaweueb, na mangat jeuet ureueng kaya? Nyoe pasti ureueng gasien nyang jaweueb. Urah? Urah? Ha. Pakon? Kuyue peugah jumlah seudeukah, saya peugah. 500 ribèe, peue peugah. Dum na ureueng 500 ribèe seudeukah, yue peugah lom. Kecuali 5 juta, jeuet peugah. Hai mak, na mangat jeuet ureueng kaya? Ladôm ureueng tanyoe cemburu, iri ureueng kaya. Neukalon, hana mangat, bèk iri. Itanyoe udép nyang paleng mangat ka lheueh geupeugah di Allah adalah orang-orang yang bersyukur. Neukalon. Di ureueng gasien mak. Na nyang peugah meunoe, di gobnyan mangat keu moto. Soe peugah mangat keu moto? Jadi kalon. Hana mangat, mumang teuh. Karena droe-droe neumayah hai di moto halôh. Idanyoe nyang paih Chevrolet di punggong. Karena watèe neukalon gob ék moto sang-sang mangat, hana mangat. Na ureueng kalon mangat keu nyan rumoh raya, hana. Jadi kalon mak ureueng gasien ngon ureueng kaya, nyoe kayém lôn peugah, deungö. Ureueng gasien ngon ureueng kaya, meunyoe lôn kupiléh gasien. Ureueng gasien geujak bak dakwah nyang hai geuduek. Meusapeue hana teuingat. Keu HP hana teuingat. Pakon? Hana HP. Adak na HP hana baterai. Adak na baterai na HP hana paket. Seunang mantong. Geuduek mantong. Nyan ureueng gasien geujak bak dakwah meurumoh hana kunci. Hana kunci rumoh. Teuham na laju, tutup saja. Itu jangan ada ni. Hana kunci rumoh mak. Hana pakai. Hana teupuna. Mana Pak AC beu raya? Oh, Pak TV beu raya. Ka maté tak ganti. Mang kulkas Pak. Hana lé. Karena kah. Nyoe kukunci pintoe rumoh meunyoe na kah rumoh tadi. Pakon? Bai cuo kah. Ureueng kaya duek bak dakwah susah. Nyang le-le boh sawit, nyang le-le tanoh sawit, nyang le-le moto susah. Lé keunoe. Kai peugah lé. Moto ka beukah bahan. Sawit ka ié. Boh hana panen. Idéh ka icu. Susah. Bak rumoh kalau buka CCTV. Kadang tapi-tapi. Ada bang pencuri. Eh, pencuri ke? Kalau, oh, kan perumoh ke. Peurumoh-peurumoh rahi pencuri. Sibuk duek tapi hana mangat. Tanyoe ureueng gasien santai. Nyang keudua, kira-kira. Ureueng kaya leubeh ramé aneuk miet ureueng gasien atau ureueng kaya? Rumoh BO, aneuk miet ramé ni kan? Beureudu. Ureueng kaya rumoh ubé raya. Kama pun lu. Apa kan? Ureueng gasien na, saboh kama, saboh ruang tamu. Akhé na balek-balek mandum. Balek-balek, balek-balek, balek-balek kejadian. Balek-balek, balek-balek kejadian. Sithon sineuk, sithon sineuk. Paih 7 thon 7 neuk. Santai keudroe. Hana teupeu pih. Nyang keulhèe, lakèe meu'ah. Singoh uroe akhirat, hana mangat jih ureueng kaya. Dak iri teuh. Ureueng kaya ban geujak. Nyoe mizan Allah, ban geujak. Gata lam donya kaya, nyoe. Rumoh padum boh? Dua boh. Peurumoh? Lhèe. Pakon le peurumoh ngon rumoh? Tak beutôi kalau buka rumoh. Kama padum boh? Peuet. Sawét padum hektar? 10. Dari pane péng nyan? Cucu tepat. Peugah saboh-saboh. Daripada tanoh blang nyan. Geutanyoe mandum susah até. Ureueng gasien santai. Bang Geuhôi Junaidi. Hana tapeuna. Biasa. Cara jak meuta leumoh, cit hana péng. Junaidi gasien na. Kon teupeu ya Allah. Meuri gaya. Junaidi. Rumoh na? Na. Pat? Rumoh bantuan. Soe bantu? Geuchik. Man peukah na dapu? Bak geuchik tanyoe. Geuchik, nyoe geuchik Bang Junaidi nyoe. Ah, pakon rumoh Bang Junaidi bantuan hana dapu? Oh, bak camat tanyoe. Ka masalah. Bak camat dia bawa bupati, nyang meunandum lam neuraka. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang peureulèe keuneuk peugah bak dayah tanyoe. Junaidi, lakèe meu'ah, na tanoh blang? Na sikrek. Dari pane? Peugah lai kok. Nyang peurumoh raya na kah? Hadiah kok. Hana tapeuna. Akhé buet hana tapeuna Junaidi tamong syeuruga. Kok mangat? Teumasok na lôn peugah-peugah mah. Leubeh mangat jeuet keu ureueng kaya, Pak. Walaupun maté ureueng kaya, hana mangat dibanding maté ureueng gasien. Ureueng kaya kan sakét kuhèk, stroke. Pajoh mangat. Pajoh si kaméng, pajoh si leumo, peunyakét stroke. Nyoe tinggai keunoe stroke, duek keu rumoh. Dada-dada gob teuh. Lewat gob kiri. Mak, na neupeurati, ureueng keunong stroke rata-rata teuklik. Na neupeurati? Lôn na lôn tanyong bak dokto. Pakon ureueng keunong stroke rata-rata klik? Geupeugah dokto nyan lakèe meu'ah. Geupeugah dokto keunong saraf klik. Tapi alhamdulillah jih mak keunong saraf klik. Ijak peurumoh, bang, pajoh bu lé. Bang, pat na péng. Nyan leubeh gèt keunong saraf klik. Ci neubayang meunyoe keunong saraf klik. Nyoe na dua boh saraf. Na saraf klik, na saraf khém. Ci neubayang ureueng stroke keunong saraf khém. Ya, ya, dokto. Stroke ya? Nyang ka meuninggai dokto. Geujak peurumoh geujok péng, empat na péng. Nyang leubeh dulu. Dalam kemah. Kan? Ai, peunyakét stroke. Geuhôi peurumoh geuh, dik. Padahai dik keuneuk kheun. Apa bu? Ya babu. Sileumbu, 5 buleuen, jaga peurumoh. Ikheun di peurumoh. Abang, adik masih muda. Nggak sanggup adik jaga abang lagi. Udah 5 bulan abang stroke. Adik baru diangkat P3K. Nggak sanggup abang jaga. Pokoknya 5 bulan lagi kalau abang nggak sembuh, adik minta cerai. Klik. Hana jalan cerita. Telepon aneuk. "Dek, pulanglah. Mama nggak sanggup jaga papa." Papa, awak kaya. Karena meunoe Bang Julpan. Bang Julpan, hei, keu peurumoh urang. Iji hai digantung péng, lakèe meu'ah pula. Nah, ya kan? Meunyoe nyang le-le péng kalon, Krisdayanti ngon Anang watèe gohlom meucrim, pipi mimi. Artis-artis, papa mama, le péng. Teungku Junaidi kureueng péng, ayah bunda. Mungkin Pak Julpan papa mama, cocok. Dekat di Pak Julpan. Mama, papa berangkat dulu ya. Nah, ya kerja. Dekat di mama, ya pap. Hati-hati ya. Ha, kalau meunyoe hana-hana péng, Walid deh. Kan cit hana péng. Walid, Abi, Abati, cit hana péng ya, lakèe meu'ah Walid. Nyang gaji-gaji ubit. Mai tanyoe teugantung ho tajak. Tajak u blang. Ya, meunan-meunan lah. Bèk teuk jak u blang, droe-droe jak u blang, papa mama. Cangkôi sikrek. Ma, ambil sadeuk abang lah. Ambil sadeuk papa. Ini pa, ibu po sadeuk. Jadi nyan panggilan. Tapi meunoe lam rumoh tangga panggilan beumesra-mesra cit, macam-macam. Nabi Muhammad geuhôi keu peurumoh geusoe, "Ya Umai." Pakon geuhôi "Ya Humaira"? Karena Aisyah nyoe peugah haba ngon Nabi mirah-mirah wajah. Uman Teungku, nyoe lakée meu'ah lôn peugah. Peurumoh lôn watée peugah haba ngon lôn geulap ju meunan. Toh keuhôi. Bék jujur-jujur that, tapi bener, "Ya biru dongker." Ha, nyan ipoh peurumoh meuninggai. Ha, ilôn, meunyoe lôn cocok, bunda. Bunda, ilôn sayang, cinta, meunan-meunan lah. Karena semalam 7 juta. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Tergantung péng. Dah, mak, ingin kena. Ureueng kaya, mak, itelepon. Iwan, kue ke. Pak, adik bawa papa berobat. Maksudnya siapa, Pak? Adik bawa papa berobat, ya. Pokoknya papa harus sembuh. Pokoknya nggak boleh kejadian papa nggak sembuh. Itu tanah sawit, Pak, adik jual. Itu tanah blang adik jual. Itu tanah toko adik jual. Pokoknya ini udah ada duit adik 100 juta. Ini papa harus berobat. Ya Allah, rata sagoe mubat. Kaya. Trok Penang, ya, bah, trok ke Singapura. Trok Singapura, karena meninggal. Ikut doktor Singapura, hanya, awak Cina ada, hanya. Ini orang mau mati, ya. Bawa pulang Alue Bungkôh. Tinggal di mana? Alue Bungkôh. Bawa pulang Alue Bungkôh. Bawa Alue Bungkôh, nyoe jalan. Ninggai. Itu kan pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka meninggal. Mak, habis péng saboh M, meninggal ureueng kaya. Ureueng gasien, santai. Jak u blang, keunan ujeuen sakét. Dua rumoh. Keu di rumoh. Abang, abang sakét. Oke. Nyang keutinggai dak mubat bak puskesmas. Pakon? Kartu BPJS ka bulut. Na kartu BPJS lé. Nang kiban je hana, kok hana. Jom. Kaca ija limbot dah. Hana ija limbot, ija baték. Cok ija baték, ija baték, lé kreh. Poh limong tanyoe lé ke rumoh ka puléh. Kiban nak puléh, bang, kiban cara lôn peugah nak puléh. Ka um, ka um. Gobnyan nyang na raya tok peurumoh lagèe gubernur, insya Allah. Gicok peurumoh guong, pulang. Gitar. Mak, alhamdulillah, 5 minit, ipo ru'uh puléh. Tanya peurumoh, "Abang ka puléh?" Nyoe demam ka puléh teusat. Donya, ureueng nyang bersyukur kepada Allah, maka peugléh peunyakét até. Dendam bèk na di gampông, beungèh-beungèh bèk na. Lakèe meu'ah peugah. Nyan jak u haji ka dua goe, umrah ka peuet goe, tapi gampông Bang Julpan, nyan Bang Julpan peugah bak geusyik-geusyik neuyue pinah gampông. Meunyoe ka habéh peunyakét nyan, insya Allah Pirak Timu akan maju. Itanyoe pakon hana maju gampông tanyoe, gadoh peugah gob hana bèrèh, ya nak, geusyik nyoe peugah, jih pih tan bèrèh. Itanyoe bak tanyoe, dan rata ureueng tan bèrèh. Pakon? Kon ureueng hana bèrèh, tapi até tanyoe nyang hana geuh. Ka, nyang keudua, mak, menyambut buleuen suci Ramadhan. Nyoe hana panyang-panyang. Menyambut buleuen suci Ramadhan. Nyang payah neujaga di até droeneuh adalah silaturahmi. Meunyoe peureulèe beumaju Pirak, meunyoe peureulèe beumaju Aceh, silaturahmi bèk teuputus-putus. Karena salah satu syarat tamong syurga dengan adanya silaturahmi. Ngon soe tajaga silaturahmi, Teungku? Nyang peutama, mak neutulông jaga silaturahmi ayah meutuwah, aneuk muda meutuwah ngon mak ngon ayah. Itanyoe adak kiban-kiban nyan ayah ngon mak nyan mak nyang bi syurga keu geutanyoe. Geupeugah lé Allah, Teungku, geupeugah lé Allah, berapa banyak ayat-ayat Allah yang menyampaikan setelah menyembah Allah, maka berbuat baik kepada kedua orang tua. Meunyoe peureulèe neupeugah mak, lakèe meu'ah meunyoe salah lôn. Tuhan nyoe, wakil Tuhan di dunia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ngon ureueng syik beugöt. Hai neuk, na sayang keu mak keuh? Beuraya, beuraya, na sayang keu mak keuh? Kah kiban? Aneuk agam na sayang keu mak? Ikah ka duek bak dayah na sayang keu ureueng syik, peugah bak kah. Abéh mugrib na geubaca doa? Abéh luhô na geubaca doa? Teungku-teungku mandum na geubaca doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Beutôi, Tuhan? Nyan sebagai aneuk beusayang keu mak beuh. Na ka deungoe? Kaya beuet laju beuh. Bèk yo kaya beuet. Insya Allah meurumpok linto saleh. Memang gatai kan? Aneuk agam, jak beuet deuh. Beujeuet lagèe Teungku Junai. Beujeuet lagèe Pak Ca. Pak Camat. Beujeuet lagèe peurumoh Pak Camat. Ikah soe ka piléh peurumoh Pak Camat atau peurumoh Teungku? Teungku. Jemaah nyoe. Jemaah nyoe piléh ron. Nyan peugah bak tanyoe, meuitem-item dah, dia peugah bunoe. Bukan pikir nak pakai kolor. Jadi Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Hai, Kak. Ngon ureueng syik beugöt. Ureueng agam tanyoe walaupun ka lheueh tameukawen ngon ureueng syik beugöt. Syurga tanyoe ureueng agam bak mak, kon bak peurumoh. Ureueng inong, meunyoe na lakoe tanyoe nyang göt akai ngon mak geuh, bah meunan keudeh pakon, kareuna gobnyan teungoh meumita pintoe syurga. Itanyoe singoh na aneuk agam, aneuk agam nyang beugöt ngon dayah. Bèk sampai tapeuputôh-putôh silaturahmi ngon mak. Neupatéh Teungku sekalian. Han bahagia tanyoe udép lam donya nyoe meunyoe gadoh tapeuputôh-putôh silaturahmi. Pulang tapeuputôh-putôh silaturahmi ngon dua ureueng syik. Ureueng syik geutanyoe nyang kandông geutanyoe, mak geutanyoe nyang kandông geutanyoe, ayah geutanyoe nyang didik geutanyoe, ayah geutanyoe nyang bi pendidikan kepada geutanyoe. Maka insya Allah, meunyoe nyan tatem hargai dua droe ureueng nyan, bahagia dunia dan akhir. Mak, tingkat meunoe lakoe droe mantong nuraka ringieng keunoe. Tingkat meunoe. Nyang ijak mak. Mak ka dua lakoe na lé, ayah na lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka pintoe lé aneuk. Bak rumoh aneuk ijak. Dua gampông. Mak sebelah-sebelah gampông. Jodoh ini. Oh, mak agak, mak pieu, iduek mak. Nyoe ramé keujadian, sab geuduek mak. Itanyong lé aneuk, "Peue na acara mak jak keunoe mak?" "Na peunteng." Peugah haba jak ngon droe. Peurumoh droe keuh ho. Teungeut ni mak. Kai éh bunoe hék woe keureuja ka teungeut. Oh meunan. Ya. Neuk nyoe lakèe meu'ah. Na ka kubah péng ka 200 ribèe. Di rumoh breueh hana lé, sapeue-sapeue hana lé. Ka bijak jeuet. Kuak bloe breueh. Ikheun lé aneuk, "Gèt mak, hana peue-peue mak. Nyoe mak kan, lewat tanyong bak peurumoh lôn kan." Ibeurangkat. Peuet boh langkah ijak ikheun lé mak, "Neuk, keunoe kajak. Putra mak, hana payah katanyong keudeh. Daripada nanti ban katanyong karu kah ngon peurumoh, hana payah. Kuak woe." Durhaka hana. Hai, lakèe meu'ah ayah. Itanyoe meuninggai peurumoh dan meukawen laén. Gadôh peurumoh dan meukawen laén. Tapi meunyoe gadôh mak teuh, hana ureueng laén. Ngon mak jaga beugöt, bèk sampai tanyoe hana bahagia udép, kareuna hana tasayang keu ureueng syik agam ngon ureueng syik inong. Jaga beugöt, lakèe meu'ah. Kok le uroe nyoe, aneuk hana sayang keu mak, aneuk hana sayang keu ureueng syik. Nyoe lôn peugah beu, kiban ureueng syik sayang keu nyoe. Nyoe taingat-ingat, cit-cit ingat-ingat. Ya. Ramadan, Junaidi, mak peugöt bada jeuet, mak peugöt bada jeuet, buka puasa. Neuk, peugöt barô jeuet. Hai neuk, mak peugöt kue lapéh jeuet. Hai neuk, mak cok gorengan jeuet. Keu geutanyoe. Poh 4 ka geupeubeudoh. Neuk, pajoh sahô. Poh 6 ka meulingka makanan nyan. Sayang that geutanyoe. Maka nyoe nak peugah bak ureueng droe. Ureueng syik nyang ka tuha uroe nyoe, sakét gobnyan kon gara-gara tuha, tapi sakét gobnyan gara-gara rindu kepada aneuk. Meusidroe hana ureueng di rumoh. Uroe nyoe tinggai dua di rumoh. Geuduek dua. Mak ka tuha, ayah ka tuha. Aneuk saboh-saboh meukawen. Rumoh ka kosong. Dua geuduek. Lampu ka lagèe nyoe trang malam. Geuhôi peurumoh. Ho keuh. Ho keuh. Ho keuh. Mak nyoe ka kleuh bacut. Ho keuh. 5 minèt baru geujak. Pura ya? Hana. Até buka puasa, poh 6. Nyoe ka poh 6, pura na ka peugöt. Hana peugöt teupeu pih. Hai, ngon peue buka puasa? Ya bu meudah. Kueh hana. Na kueh barô. Pura kueh barô. Barô rôh. Kalau habéh. Hana, peuet nyoe kupeugöt, nyoe barô habéh. Tinggai laén itu. Dua gini. Geukheun lé mak ngon seudeh teupeu. Nyoe, oh, ho, na lôn. HP droe na telepon-telepon awak nyoe. Hai hana. Ka 18 uroe puasa hana telepon ngon saboh. Wah, na tinggai lagi. Geukheun di lakoe, bèk kakli. Jameun watèe awak nyoe peuet-peuet dong, bak peugah nyoe, bak peugah nyoe, dia dumpu kupi awak nyoe, dia meninggal. Geukheun ayah bèk kakli. Rindu awak nyoe. Enteuk uroe raya. Uroe raya. Dua gila. Meunyoe jameun, na teumé lagi na. Ya. Hinoe duek abang, hinoe duek akak, hinoe duek adik, hinoe duek adik, hinoe duek adik, tujoh. Hinoe duek nyoe, duek nyoe. Mak hinoe geuduek, deungon bahagia keudeh. Pajoh nyoe, pajoh jih, walaupun ngon lampu. Walaupun ngon lampu nyan, tapi tanyoe bahagia. Nyan ka flashback bacut. Hai, lakèe meu'ah sikureueng buleuen 10 uroe lam kandongan mak. Meunyoe uroe nyoe kah ka kheun keu mak, ka peurayeuk su ateueh mak keuh. Lakèe meu'ah aneuk meutuwah, sakitnya orang tua tak pernah berdarah. Sakét até, ya Allah, aneuk lôn kheun keu lôn, ya Allah. Nyoe meudukung lagi, nyoe meungkai ka. Lakèe patah ulèe. Dan ditanyong Walid, mantong na ureueng syik Walid? Mantong. Keu Junaidi mantong mak. Nyan lakèe meu'ah. Ureueng syik keu tanyoe lagèe, memang lagèe nyan. Hana geuanggap tanyoe terkenal. Hana geuanggap tanyoe ka jeuet keu Walid. Hana geuanggap ka jeuet keu Pak Camat. Nyang na bak mata gobnyan, i Junaidi nyan aneuk lôn, kon aneuk droen. Ilôn mak meunyoe tajak bak dakwah Al-Mukarram, na nyang kheun meunan. Na nyang kheun ilôn Abi. Tajak keudeh lom Walidi. Macam ilôn. I rumoh Junaidi. Na gak peurumoh ni mak tanyoe, Junaidi, royak lé. Meudeh ka geukheun Al-Mukarram Junaidi keunoe lé. Walid, jeuet dah tanyoe. Walid ini di pimpinan dayah. Ikeu mak keuh. Majid, noe. Bapak Zulfan. Bapak peunoh-peunoh, ipa geuchik meunyoe meurumpok Pak Camat, Pak Camat, Pak Camat, Pak Camat. Tapi keu mak teutap Zulfan. Karena nyang geuteupeue nyan aneuk lôn, nyan teutap akan jadi aneuk lôn. Soe mantong jih, nyan aneuk lôn. Nyang meunandum nyoe lagèe nyan. Sama lagèe tanyoe i rumoh ngon peurumoh, kemah Walid. Ngon peurumoh layong lagèe nyoe. Abi Junaidi, Walidi Junaidi. Meunyoe ka beungèh jih, Naidi keunoe lé. Nyang maté je. I luwa ka nyoe. I dalam ipèk ulèe. Nyan aja. Nyoe rahasia urang-urang agam. Mak ayah sekalian, hai, ngon ureueng syik dipeugöt. Ayah, lakèe meu'ah. Ayah meunyoe peureulèe udép bahagia, ayah meunyoe peureulèe udép sejahtera, ayah meunyoe peureulèe udép nyaman dunia akhirat, berbuat baik kepada orang tua engkau. Jangan sampai jadi orang anak durha. Meunyoe tanyoe durhaka keu ureueng syik lam dunia sampai uroe akhirat hana geubri kemudahan di Allah Subhanahu Wa Taala. Ulôn tuan na peugah saboh cerita, lakèe meu'ah. Na sidroe ureueng syik ka tuha, geukheun bak lôn bak saboh pengajian, kon pengajian arisan-arisan meunan, geukheun bak lôn. Ku Junaidi, lôn nak peugah haba ngon droeneuh, beu jeuet, pun beu peugah haba jeuet. Putra, meunoe Ku Junaidi. Ilôn karab 2 thôn nyoe hana mangat teungeut. Pakon? Ho, kureueng paih teungeut. Meunyoe hareuta neukalon. Moto geuh mak, lôn bileueng rab 9 boh, nyan lam garasi. Garasi moto geuh nyan leubeh rayeuk garasi moto geuh nyan ngon rumoh lôn. Rumoh dua tingkat. Ék mantong lagèe bak filem Indonesia. Lôn na ku ék. Oh, filem Indonesia. Ilôn hana teungeut lôn nyoe. Lôn tanyong, mantong na ureueng syik inong? Mantong. Woe u rumoh ureueng syik inong droeneuh, jak lakèe meu'ah, singoh neutelepon lôn. Lheueh geuwoe rumoh mak, woe ureueng syik, tinggai beungoh telepon lôn. Assalamualaikum Ku Junaidi. Waalaikumsalam. Lakèe meu'ah Ku Junaidi beuh. Seulama 2 thôn nyoe, nyoe barô mangat teungeut. Lheueh lôn lakèe meu'ah bak ureueng syik lôn. Ternyata al-jannatu tahta aqdamil ummahat nyan beutôi-beutôi nyata. Mak, ayah, doa ureueng syik tanyoe keu geutanyoe mustajabah, ayah. Maka ho neuh mak, idanoe adak bateue-bateue that aneuk, adak batat-batat that aneuk, lakèe meu'ah keu aneuk bèk neukheun meurangkapeue. Keu aneuk bèk neumeudoa meurangkapeue, karena doa droeneuh keu aneuk lagèe doa Nabi kepada umat. Doa ureueng syik. Ilôn mak meunyoe sakét-sakét até, ilôn meunyoe kureueng-kureueng seuhat bak mak. Mak, dan sampai uroe nyoe lôn mak, meunyoe sakét teutap hai mak. Sampai peurumoh lôn cemburu. Ayah pakon hai mak sabe, daripada ku hai kah. Ureueng inong cemburu di gadang. Hai mak, mak pakon, karena memang tanyoe menyatu ngon mak. Nyoe lôn peugah saboh kisah mak. Ipat di daerah timu mak. Doa ureueng syik mustajabah. Teungku, aneuk lôn ka keunong narkoba nyoe. Bah meunan. Teungku, aneuk lôn teungku ka keunong judi online. Mak, nyang teutap doa terbaik. Nyoe keu aneuk-aneuk nyang jak-jak u dayah, neukheun sabe-sabe, "Mak, ya Allah, bri dong lôn bak dayah." Doa ureueng syik mustajabah. Kadang-kadang geutanyoe hantom tameudoa keu aneuk. Meunyoe doa ureueng syik ka geuteurimong lé Allah, pasti geuteurimong lé Allah. Ngon sahabat ulôn tuan, awak PA. Oh, boleh. Ketua KPA lakèe meu'ah. Ngon sahabat ulôn tuan, awak PA. Habéh damé, jak meukat narkoba. Kemah, Pak. Nyoe cerita gobnyan di ateueh dakwah. Jak meukat narkoba. Keu polisi bi. Dicok. Ngiep narkoba. Mabuk. Jaringan internasional. Peubloe keunoe keudeh. Mak ini ku, tiep sibuleuen sigoe. Ijok lé méuh keu mak. Ijok lé bajée barô keu mak. Ijok nyoe, ijok macam-macam ijok. Bak saboh uroe lheueh 2 thon keujadian nyan, itamong lam rumoh. Mak teungoh seumayang mugrib, itamong lam kama, peue ikalon. Lam kama mak meunandum barang jijok mantong na. Mantong na barang meunandum. Hoi! Nah, kalau ubé-ubé na pernah mengerti tu. Maka cocok Walid dua roti Pak Camat meunyoe jeuet pimpinan dayah na bri bukan tepung. Aneuk miet sibatang-batang. Bah. Beda fikir mangat tak pernah ada binoe ko. Nyoe peuté binoe ko glu-glu dai, glu keunoe, glu keudeh. Na saja apa ni. Di Walid keunoe rumoh. Nyang Walid kan ada dua-dua dan 72 lahé. Ni kala. Lôn mak 76 lahé, 26. Karena na dipikirkan gob. Ya, awak dakwah. Kali juta, apa juta. Bapak Ibu sekalian yang mulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Ngieng. Mak, iduek likot mak. Ineuk tanyong pakon ipat barang hana geupakèk. Iduek itanyong. Leubeh seumayang mak ini. Peue dia? Mak, lakèe meu'ah. Pakon hana neupakèk méuh nyang lôn jok, mak? Pakon hantom neupakèk bajèe lôn jok, mantong lam plastik bajèe. Dumpu lôn bloe keudroe, mak, tapi hantom neupakèk meusaboh. Peunoh ipat lam kama. Keu ni mak. Hai ni. Nyan kon bajèe kajok keu lôn. Nyan kajok keu lôn aneuk meutuwah, apui. Kon bajèe. Lôn han pakèk. Nyan kon méuh kajok keu lôn aneuk meutuwah, apui kajok keu lôn aneuk meutuwah. Han keuneuk pakèk. Mak, ka jeuet cit. Droeneuh lôn kalon habéh seumayang sabe-sabe neumeudoa panyang-panyang. Peue teuma neumeudoa? Geukheun lagèe biôh. Lam 15 minèt kumeudoa nyan meunandum keu kah kumeudoa. Kah beutaubat, kah bèk kameu'en lé sabe-sabe, kah bèk lé kapiek sabe-sabe. 2 thon kumeudoa bu mak baru geuijabah di Allah. Geukheun di aneuk manyak nyan, "Wahai mak, mulai uroe nyoe lôn ka kutobat ngon doa droe." Maka tanyoe keu aneuk mak bèk tuwoe sabe-sabe ureueng syik. Aneuk doa keu ureueng syik, ureueng syik doa keu aneuk. Mustajabah that doa tanyoe. Bèk nyoe kadang-kadang keu aneuk bèk salah lagèe bui ka. Lagèe bui ka aneuk. Aneuk-aneuk ka jeuet keu aneuk bui nyoe. Aneuk ada takheun bui na sakét até. Aneuk nyoe ka carông lagèe bui ka. Ya Allah. Sedih. Lôn bui. Allah, lôn hana anggap aneuk gobnyan, lôn aneuk bui. Tapi lahé bak gobnyan. Berarti gobnyan mak lôn. Meunyoe lôn aneuk bui, gobnyan mak bui. Mungkin aneuk mi lam pikiran. Goyah. Bui, lakoe bui. Lam kama na aneuk sampoe batuk. Batuk nèk, bui tuha ya Allah. Jangan cocok. Mak, keu aneuk peue takheun aneuk mutu. Aneuk mubahagi. Meunyoe tatem meudoa sabe-sabe keu aneuk, insya Allah bahagi. Bahagia. Dah, nyang pertama, ngon ureueng syik. Nyang na masalah ngon ureueng syik, nyoe lôn yakin na, malam nyoe aju, nyan lakèe meu'ah bak ureueng syik. Karena meunyoe maté nyoe malam nyoe, gohlom lakèe meu'ah bak ureueng syik, bèk ilèe syeuruga, bèk syeuruga hana meurumpok. Leugoe nyan. Ureueng syik nyang nampak. Nyang ngon gob paham-paham ureueng syik nyang nampak. Nyang keudua, bèk panyang. Walid, 15 minit, kemah Walid. Karena ilôn hana ubit panyang-panyang ya, Walid. Karena tergantung nyoe cit. Tapi Bang Zulfan lakèe meu'ah. Ita nyoe jak dakwah nyoe hana mita péng Bang Zulfan. Nyang ijok cok. Man roh hana cok. Khem keu gong. Nyang ijok dah cok, nyang hana ijok bu. Nyang kalau hati ni bru dah ni. Tengok hana lakèe, geprek. Tapi mungkin lagi juga. Tapi ilôn Walid kan, ita nyoe kok trek kan, tampil dulu ya. Ilôn hana lôn teupeu droe na dayah binoe raya Walid. Kan meunoe Walid, watèe-watèe mulod hantom lôn undang lôn ke. Kan lôn undang bajèe-bajèe mulod hantom kan. Aku pingat droe. Nyoe mulod nyoe Walid beunundang lôn, na deungoe? Mulod nyoe beunundang lôn. Dan khusus, oh, panitia dayah. Deungoe ureueng. Dah panitia dayah. Nah, hana mengakui meudroe bego. Boleh dah menang boleh. Inoe dah. Nah, ni kalau nahi. Droeneuh gurèe enteuk neundang lôn watèe mulod untuk jak bak acara. Keu mulod meunyoe panyang umu lôn, neu-WA lôn, Ku Junaidi, mulod kamoe tanggai sekian, tanggai sekian. Seudeukah bak Teungku Junaidi 500 ribèe. Keu mulod, uroe nyoe ju lôn peugah. Nyan janji lôn. Makasih peugah. 500 ribèe hana makasih. Bukan peugah apa. Walid, beuh? Nyoe bantuan lôn keu Walid keu mulod 500 ribèe. Pak Camat sang leubeh banyak. Ihom. Ya. Apa nyang na bantu? Walid lah hana teupeu, lah hana teupeu Walid ketua MPU Pirak Timu. Hana teupeu na dayah. Tapi sedih that di lôn tanyong. Padum droe murit Walid? Hana trôh 100. Padum droe? 30. Dubnoe ramé. Coba angkat tangan dari Aceh Timur. Dah Aceh Timur. Mana Aceh Timur? Kamoe Aceh Timur. Oi! Aceh Timur. Di mana, nak? Gampông ku. Hah? Oh, Tanoh Mirah keudéh. Sarah Gala keudéh. Nyang baroesa keunong banjir. Nyang taék Tanoh Mirah. Taék buet lom. Wow! Tayoh ya buet ke. Nyang bèk sampai awak Sarah Gala keunoe ijak, awak Aceh Timu keunoe ijak, Beunoe Meriah keunoe ijak, awak Alue Bungkôh keunoe ijak keunoe nyan, itu sakét até. Di awak Alue Bungkôh peugah-peugah preman. Nyan, dah penuh tiga. Di awak gob ka keunoe ijak, itanyoe baru tapeukaru banyak gob inoe. Dah, mak, nyang keudua, ngon ureueng syik kupah. Nyang pertama, sigohlom itamong buleuen Ramadhan, nyoe ateueh aju, ateueh aju, ngon lakoe binoe beupah nyang teungoh-teungoh beureumasalah. Nyoe na, nyang teungoh hana paih ngon lakoe, ceh, ruku. Hana paih ngon lakoe, hana peugah haba ngon lakoe, ka lhèe uroe hana tegur sapa, mubu. Tantakan Syahrini. Ka éh hana sapa, saboh éh lam kama nyoe, saboh éh lam kama nyoe. Hai, ureueng inong, dengar sini ya. Kalau laki-laki itu syurga di bawah telapak kaki ibunya, engkau syurga di bawah telapak kaki suamimu. Ya, nyan syurga bak lakoe, dikalon lakoe. Na ureueng inong paléh kadang-kadang. Bantu ada lakoe deungoe ya kalon. Nyoe nyang geupeugah Teungku Junaidi nyang mat kunci syurga. Hana hi lagèe. Lagèe awak mat kunci neuraka. Nyan ka urusan droe. Hai, ureueng syik inong, hana guna puasa droe, hana guna tahajud droe, hana guna amal ibadah droeneuh, meunyoe ngon lakoe hana geuakai. Maka jih Walid, meunyoe geujak ureueng inong jak meurunoe keunoe, neupeurunoe mantong Walid, takzim menghormati lakoe kiban lam agama. Bèk neupiké soe kamoe nyoe, ya. Lheueh tapeugah nyoe, raga woe rumoh keunoe deh. Tanyong peurumoh, pakon meunan jak, Bang? Syurga. Mak ayah, kon, ngon lakoe beuet. Ngon lakoe beusoe. Bèk beungèh beu. Lam rumoh tangga pasti ada na masalah rumoh tangga, nyang keunyoe hadir. Makin le masalah, makin le hadir. Makin le masalah, makin ramé aneuk miet. Memang Allah ka lheueh geupeugöt rumoh tangga tanyoe meunan, kalon. Lakoe meupèp-pèp, rumoh teuiem. Rumoh meupèp-pèp, lakoe teuiem. Rumoh le peugah haba, lakoe le iem. Lakoe teuiem, peurumoh teuiem, singoh meuninggai. Lakoe kuat peugah haba, peurumoh kuat peugah haba, singoh tutong rumoh. Kalon, kok ka biasa ngon lakoe. Masalah, pasti ada masalah. Pakon? Na ureueng agam peugah. Ureueng agam. Pakon hai neupeugah haba ngon ureueng inong droe, haba sat-sat payah neupeugah. Neupeugah pakon? Karena perempuan tercipta dari tulang rusuk yang bengkok. Taneuk peuteupat, patah. Taneuk bengkok. Bah meunan keudeh ureueng inong nyan. Memang begitu perempuan. Tapeugah sigoe hana geudeungoe, tapeugah dua goe. Tanyoe ureueng agam pih beuleumbot, beuhi sidroe lakoe. Lakoe hana meucéh mangat marah-marah. Nyoe ka dok. Bèk ilèe dik. Na hék mak? Na hék mak? Na hék ayah? Soe brat hék mak ngon ayah? Aci beuraya mak ka jeuet. Soe brat hék mak ngon ayah? Tahu kok. Ureueng agam hana tahe. Dan ureueng agam hebat nyoe karena ureueng inong. Teungku Junaidi baru trok poh 5 dari Medan. Jamaah. Keu he. Itanya banyak, "Ayah ada ceramah lagi?" Bahasa Indonesia lah. "Ayah ada ceramah lagi?" "Ada." "Di mana?" "Perak." "Capek kali nggak?" "Nggak lah, ceramah aja sebentar nanti." "Ya udah, hati-hati ya." Habis maghrib lôn berangkat. Dadah. Gadoh, he. Pak Camat geupeugah haba lagèe nyoe, kenapa hai rumoh? Nyoe lôn maghrib geukheun bak peurumoh. "Bunda, Bapak pergi dulu ya, Papa pergi dulu ya. Ya, Pak, hati-hati ya. Nanti pulang yang malam-malam ya." Mangat geupeugah haba nyoe. Walid paih rumoh mangat geupeugah haba. Ureueng agam asai ka hana paih luwa, teutap hana paih rumoh. Bak keudè kupi meukrong, meudah kupi meukrong. Meukrong, pokoknya beukah keudè kupi. Itanyoe meunyoe ka paih ngon ureueng inong, biasa. Teungku, i kamoe le karu rumoh. Biasa. Bèk ilèe keuluwarga tanyoe, keuluwarga Nabi karu bu. Nabi ngon Aisyah na karu, cit Nabi cemburu, Aisyah cemburu, ada aja masalahnya. Meunyoe rumoh dem iem, dem iem. Dan juga rumah tengok, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Saboh keluarga ka meninggal. Hana karu-karu, Bu. Mak. Ai, ngon lakoe binoe beugöt. Bèk neupeulikot-likot éh lakoe. Hana deungoe? Menghadap lakoe, deungoe keunoe. Neuduek bak dakwah nyoe neukalon lôn ibadah. Neuduek bak pengajian neukalon Walid ibadah. Neuduek neukalon gurèe ibadah. Neukalon teungku dakwah ibadah. I rumoh neukalon lakoe ibadah. Maka watèe nyoe, kalon beutôi. Lakoe hana geujak bak dakwah, ikeu lakoe, "Kalon-kalon lôn kah?" Neujaweueb, "Ibadah, bang ai." Takdir geubi meuseutôh droe, neukalon mak, macam-macam dakwah, termasuk malam nyoe, MC geutanyoe, phon bèt geudakwah dalam pantun-pantunnya. Meunandum tujuan jih adalah dakwah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bak lôn yue peugah pantun, han leupah mak. Bak phon bèt yue dakwah, meuninggai geuh mak. Takzim peuhormatan lôn tuan nyang sangat istimewa cit keupada Teungku Takdir Feriza. Mak, lôn bi thèe bacut bak droeneuh. Malam nyan na lôn peugah sigoe di Aceh Rayeuk, tapi keubeutulan hana direkam di YouTube atau TikTok meusaboh. Nyoe malam nyoe lôn peugah bacut mak ngon ayah. Keupada peumeurintah Aceh, ayolah beri peunghargaan keupada aneuk-aneuk geutanyoe nyang berprestasi. Apakah prestasi itu dari tingkat nasional, prestasi itu tingkat duniawi, atau prestasi ukhrawi? Bèk itanyoe sagai-sagai meunoe. Meunyoe peumaén-peumaén bola, nyoe lakèe meu'ah, peumaén-peumaén voli, olahraga-olahragawan, watèe iteumé saboh-saboh piala, watèe ipuwoe saboh-saboh juara, bandum-bandum ureueng jak bi péng, meunandum bi fasilitas, bahkan kadang-kadang neugara geutanyoe Teungku, saboh M ibi keupada peunghargaan keupada ureueng-ureueng nyang komit dalam olahraga. Tapi sangat tasayangkan, Teungku Takdir Feriza mak ngon ayah, tiep thon dihôi u Turki di Presiden Erdogan untuk mengambil daripada penghargaan di Presiden Turki. Kenapa Turki bisa menghargai orang Indonesia, tapi bangsa geutanyoe tidak bisa menghargai anak bangsanya sendiri? Barosa Teungku Takdir Feriza baru geuwoe mak mendapatkan penghargaan dari liga-liga Muslim dunia. Meusapat Liga Muslim Dunia di kota Kuala Lumpur, Malaysia, geujok penghargaan lima orang qori terbaik Asia Tenggara. Asia Tenggara. Teungku Takdir termasuk satu-satunya dari Indonesia diberikan penghargaan kepada Teungku Takdir Feriza. Pertanyaan ulôn tuan, kalau ulôn tuan tanyong bak Teungku Takdir Feriza, apa yang diberikan pemerintah Aceh kepada Teungku Takdir Feriza? Lakèe meu'ah, Pak. Meunyoe peumaén bola neukalon padum boh M mak ijok péng keu awak maén bola. Padum M ijok péng mak keu awak maén voli. Hanya angkat besi kadang-kadang, silat iba keudeh u nasional, macam ibi penghargaan. Ci neutanyong mak ngon ayah bak Teungku Takdir Feriza. Igobnyan geuba nan Aceh, geuba nan Indonesia. Satu-satunya Indonesia mengambil penghargaan di Kuala Lumpur, Malaysia. Apa yang beliau dapatkan? Ita tak menghargai ilmu agama. Peugah droe sagai syariat, peugah droe sagai Serambi Mekah, peugah droe sagai cinta kepada agama, tapi pada hakikatnya kita tidak peduli kepada agama. Meunyoe peduli keu agama kon meunan, maka ulôn tuan kadang-kadang sabe meukheun, pakon gaji geusyik leubeh le daripada gaji Teungku Imum. Tapeugah droeneuh meusyariat. Pakon ikula ubé-bé rayah tapi balée beuet ka rubah-rubah, Teungku. Pakon ikula cukup mewah-mewah tapi dayah-dayah ka boco tiréh. Itu artinya bahwa cinta kepada syariat hanyalah manis mulut saja, lipstik servis saja, tetapi pada hakikatnya kita munafik di hadapan Allah. Kita tidak cinta kepada agama, hana sayang kepada syariat, reulée syariat, karena kita tidak menghargai syariat itu sendiri. Ustaz takdir, hana peue-peue Ustaz, hana dihargai di dunia, tidak masalah. Insya Allah Ustaz takdir dihargai di akhirat. Ustaz takdir mampu membawakan Al-Quran. Mak, meunyoe hana model-model lagée nyoe, ka gadôh Al-Quran. Pakon tajak cok keudeh u Banda Aceh ureuëng beuet? Pakon tajak cok keudeh u Aceh Besar ureuëng beuet? Kana i Gampông Siren ka hana lé. Meunyoe na i Gampông Siren, hana tajak cok jih. Yakin kèe, Teungku. Sehat sabe gurée-gurée sekalian. Nyoe uneuk-uneuk lôn peugah bacut. Malam nyan na lôn peugah i Krueng Raya Banda Aceh, Teungku. Tapi lôn kalon-kalon rupa jih hana nyang rekam. Teulah tapeugah. Malam nyoe tapeugah sigoe teuk, pakon? Dikarenakan na TikTok empat. Peuék bang, nak ikalon di pemerintah Aceh, nak dikalon di anggota dewan. Siapa yang harus diberikan penghargaan? Hana peureulée jok penghargaan keu Teungku Junaidi. Hana peureulée jok penghargaan keu nyang laén, tapi orang-orang yang membawakan Al-Quran, yang hatinya ada Al-Quran, membacakan lantunan Al-Quran di bumi syariat, diberikan penghargaan. Paling kureueng ada respect daripada pemerintah kepada geutanyoe. Oke, maaf, nyoe agak emosional, tapi hana masalah. Alhamdulillah. Ilôn lagée biasa, duek beugét, 50 ribée bagi dua. Hai, meunyoe na laén, teuk jok keunoe. Bék bak lôn mantong. 50 ribée bagi dua. Aneuk agam 25 ribée, aneuk inong 25 ribée. Ngon syarat duek ikeue, kemudian hana peugah-peugah haba, hana syéh-syoh, hana cukéh-cukéh ngon, duek beugét. Karab habéh dakwah teuk tahôi dua droe aneuk miet keunoe keuh. Insya Allah. Tapi péng kana, Bang Fadli kana péng? Siap. Pi malam nyoe memang ramé that. Ilôn mak meunyoe ramé-ramé lôn dakwah tiep malam. Tapi watée lagée nyoe mak pakon lôn le lôn iem mak. Lôn iem, sakét pruet lôn. Lôn kalon ramé-ramé that meunoe. Bék neupiké mangat that hadapi ureuëng lagée nyoe. Hana patéh gurée, aci neuék droen keunoe. Ka aci teh neuék droen keunoe. Ha, neukalon ku meureuôh laju ku. Maka kadang-kadang takalon gob mudah kadang-kadang. Watée takalon gob, oh mangat that teungku nyang geupeugah haba, alah meunyan teuh geupeugah haba, enteuk kaya jok péng le-le that péng gampông habéh keu gobnyan mantong. Aci neuék droen sigoe keunoe. Aci teh, alhamdulillah, insya Allah. Tapi nyoe ureuëng agam cukup nyoe mak. Lôn kalon teumpat ureuëng agam nyoe cukup signifikan. Rot noe nyang jaga ureuëng agam. Rot deh geujaga di ureuëng agam. Rot deh geujaga di ureuëng agam. Han lheueh ureuëng inong. Ha, nyoe padub nyang cukup. Alhamdulillah. Tapi lôn kritik jih pom bét nyoe. Nyoe kemah pom bét. Pakon lôn kritik droen, kana i gampông droen. Hana meubacut pih penghormatan keu ureuëng inong. Hana pujoe ureuëng inong meubeuôk. Na ureuëng kheun bak ulôn tuan, Teungku Junaidi pakon tiep dakwah sabe-sabe pujoe ureuëng inong. Wajar tapujoe. Ci neukalon. Na geujak duek ureuëng agam keunoe keuh. Na geujak magun watée mulod. Na geujak beulanja watée mulod. Apa yang harus kita puji? Neukalon ureuëng inong mak, dari beuklam beutôi mak. Dari malam baroe beutôi mak. Neupeugét mulod, neumeukhanduri mulod, sampai neudeungoe dakwah malam nyoe, maka semua ureuëng inong. Maka lôn peugah sabe-sabe, lam donya nyoe dua broh ureuëng inong sagai nyang cukup bermanfaat. Yang pertama mak geutanyoe, yang kedua peurumoh phon geutanyoe. Nyan sagai nunggu. Peurumoh phon, peurumoh keudua hana jeulaih jih. Cocok? Yang pertama mak nyang kandong tanyoe, nyang bermanfaat. Ie mata gobnyan, ie susu gobnyan, ie reuôh gobnyan, ie keutuban gobnyan, hai tabalah sampai uroe nyoe. Maka geutanyoe meunyoe peureulée beusukses, nyang pertama mak, keu mak beutakzim. Abang-abang nyang ka lheueh meukawen, abang-abang nyang ka lheueh meukeuluwarga, meurumpok cantik that peurumoh, meurumpok ayu that peurumoh, jago that ie magun peurumoh droen, jangan pernah melupakan satu nama, ibumu dalam hatimu, karena syurgamu bukan di bawah telapak kaki istri, tapi syurgamu ada di bawah telapak kaki ibu. Gét. Ku takdir, sehat ku takdir. Nyang jiôh woe mak. U Aceh Besar, lôn Lhoksukon. Ustaz, syukran Ustaz ya. Syukran. Syekh Muda, syukran ya. Makasih. Ya. Kupon ba parang, Syekh? Oh. Gét, syukran zat, syukran, syukran zat. Nyang keuh hina mangat ureuëng nyan, mak. Awai gobnyan ék. Nyoe phon bèt na pakat sigoe phon bèt. Tabalek. Acara yang pertama, dakwah Islamiyah. Ya. Baru lheueh dakwah, baru beuet, baru meuseulaweuet, baru meuqasidah tu. Ilôn lheueh dakwah, kuwoe ju jeuet meunan. Jeuet, Syekh. Nyoe sahabat lôn, mak. Tapi lôn kalon phon bèt nyoe multi talenta. Bak bola na gobnyan. Nyang keuh hina mangat. Ilôn hanjeuet kuceuramah bak bola, meunyoe jih bak bola kuceuramah. Phon bèt asai ka musém bola. Inilah dia pertandingan yang sangat seru pada sore ini. Kita akan menampilkan Raja Singa akan melawan dengan pemain-pemain. Wah, hina kita kan. Bak voli na gobnyan teungku sermisan puam lé. Watèe trok bak mulod, "Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi." Nyan hina Syekh lé keudroe, beres. Ka. Ai neuk, duek beugon. Ka. Mak, nyang phon lakèe meu'ah, ureueng inong, mak teuh. Abang-abang adak ka lheueh neumeukawen. Mak ka tinggai sidroe i rumoh. Jangan melupakan satu wanita. Wanita yang tak pernah menghinamu. Wanita yang tak akan pernah melecehkanmu. Ketika ureueng laén dipertinggai geutanyoe, ada satu wanita yang tetap berdiri tegak di samping geutanyoe, yaitu mak geutanyoe. Maka hargai mak, dan insya Allah mak geutanyoe, ureueng inong nyan, tidak akan pernah meninggalkan kita. Yang kedua, ureueng inong yang tidak akan pernah meninggalkan kita karena cintanya selamanya, yaitu cinta pertama kita, peurumoh phon geutanyoe. Peurumoh phon, nyoe lakèe meu'ah nyang na peurumoh keudua inoe. Beres cit peurumoh keudua, tapi peurumoh phon tetap yang utama. Al-mahabbatul ula la tunsa fiha, cinta pertama tak akan terlupakan. Ureueng inong phon ngeuri. Ilôn mak, geupeungon lôn dari phon gohlom jeuet lagèe nyoe sampoe keu lagèe nyoe. Ulôn tuan, nyoe kana ramé-ramé ureueng tapeugah slow-slow meunan. Jak dakwah phon ku ngon Honda jameun. Ngon moto L100 jameun. Gohlom na moto lagèe nyoe. Meuajudan hana. Hai tem peungon, L100 tajak soe keuneuk peungon. Jinoe ka ramé-ramé ureueng lakèe peungon. Nyang ku, tapi istri tetap. Pernah woe teungku dakwah lam ujeuen. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibuka pintoe tu. Oman ayah keunong ujeuen nyoe, siat beuh, bunda jak cok ija duek. Nyan peurumoh phon. Maka watèe ka sukses, ureueng agam lakèe meu'ah. Ureueng agam le seutia watèe gasien, tapi hana lé seutia watèe kaya. Tenang, tenang. Ha, ureueng inong beutôi, beutôi aju. Ureueng agam lawét nyoe teungku, gasien seutia. Ureueng inong gasien hana seutia. Di ureueng inong watèe deungoe gasien peue kheun, "Abang, ilôn han ék udép lagèe nyoe ngon droeneuh. Neueu keuadaan lagèe nyoe. Ilôn hawa kulagèe-lagèe gob cit neukalon. Asai ka malam jak pakat nyang meu'en jak pajoh bakso keunoe, jak pajoh bakso keudeh neukalon dua neuh. 25 thôn meusineuk aneuk bakso hana itamong lam abah." Ureueng inong meunyoe gasien, teutap hana seutia. Di ureueng agam, watèe teungoh gasien putra geupeugah, "Ka saba, Dek. Nyoe teungoh proses, ka saba. Ka kalon teungoh kupeusapat boh u ilèe. Ilôn cit angkatan udara cit ka keuteupeue keudroe keuh. Uroe kuaék boh u, seupôt kutreun bak u, nyan keuh nyan buet lôn ka saba." Tapi seubaliknya, watèe ka kaya, biasa jih ureueng inong ka seutia, ureueng agam hana seutia. Watèe ka kaya jikalon ureueng inong, peurumoh di sampéng, lakoe di sampéng meunong. Ikheun di gob, "Hai kak, pakon neutem ngon lakoe lagèe nyan?" "Pakon?" "Eh, lakoe neuh." "Pakon neutem nyan model lakoe?" Geukheun di ureueng inong, "Alah, hana kateupeue kah cit bak boneng nyan mamèh geuh." Kon mamèh, péng geuh le, meunyoe hana péng, meunyoe lagèe nyan lam ba u dah peue-peue keudeh. Ureueng inong lakèe meu'ah, watèe ka kaya, ka seutia. Balik ureueng agam, biasa watèe ka kaya, ka hana seutia. Watèe ka kaya, ka mulai deuh laén. Watèe ka kaya, ka mulai jak ho laén. Watèe ka kaya, ka mulai dua boh. Watèe ka kaya, ka mulai lhèe boh. Kon han jeuet mak sekalian. Tapi ingat, perjuangan daripada peurumoh geutanyoe phon ketika berada di bawah, ketika sedang di bawah, merekalah yang menemani kita. Jangan sampai ketika sudah di atas, kita lupa kepada mereka. Maka takzim lôn tuan sigoe teuk Keupada ureuëng-ureuëng inong, kak-kak ulôn tuan, mak-mak ulôn tuan, adik-adik ulôn tuan nyang ureuëng inong. Tapi sapeue nyang peureulée neujaga ureuëng inong? Sapeue nyang peureulée neujaga ureuëng inong? Ureuëng inong mantong dikheun inong. Ureuëng inong mantong dihargai sebagai inong. Ureuëng inong mantong dimuliakan sebagai ureuëng inong. Ureuëng inong mantong geupeuék deurajat di Allah sebagai ureuëng inong ketika memiliki satu pada ureuëng inong. Meunyoe gadôh sapeue nyoe bak ureuëng inong, maka ureuëng inong nyan hana lé yum bak ureuëng agam, bak Allah dan bak mata donya. Peue teuma nyan Teungku, ureuëng inong meunyoe ka gadôh rasa malée, maka gadôhlah daripada rasa keu ureuëng inong. Pakon hebat ureuëng inong? Karena na rasa malée bak ureuëng inong. Maka ureuëng inong jaga rasa malée beugét. Tanyoe ureuëng inong beuna iduek meurasa malée. Nyoe lakée meuáh. Adik-adik tanyoe lawét nyoe malée-malée ka kureueng. Teuingat ulôn tuan jameun Teungku, jareueng that ureuëng inong geujak bak keudè kupi, geujak duek bak keudè kupi. Hana. Han geuteujeuet ureuëng inong duek bak keudè kupi. Adak na geuba di ayah, geuba di lakoe, geuba di ureuëng laén, iduek bak keudè kupi meunoe lakée meuáh. Meukalon ureuëng agam hai teujeuet, neukalon jinoe ureuëng inong, malée ka gadôh, ka ramé ureuëng inong bak keudè kupi ngon ureuëng agam, bahkan kadang-kadang teugeusak ureuëng inong bak keudè kupi ngon ureuëng agam. Di ureuëng inong bak keudè kupi, na neukalon, peugah haba sabe-sabe inong, hideh dum agam, hana rasa malée, bahkan peugah haba ngon raya-raya su. Itulah kemarin kan kita kan waktu pulang itu, ya Allah, ih malu kali lah. La ilaha illallah. Bahkan di ureuëng agam di sampéng malée. Neukalon jameun mak, ureuëng inong malée geuh, pakon? Watée dong poto ureuëng inong jameun neukalon. Di sampéng lakoe. Lakoe di sampéng. Geukheun di lakoe, ka eu keudeh. Ureuëng inong jinoe mak, malée ka gadôh. Watée geudong poto sabe-sabe inong cit neukalon, jaroe teutap nyang blah uneuen. Jaroe nyang blah wie. Nyang bak teungoh. Neukalon. Malée ka kureueng. Maka ureuëng inong siren tameudoa bak Allah, beuna rasa alhamdulillah. Kaseb. Mak, na neumeukhanduri mulod? Mak, na neusie leumo? Hana, soe sie leumo? Na neusie manok? Mak, barosa na neumagun? Bunoe na neuba khanduri? Tameudoa bak Allah, nyan singoh beugeubalah di Allah. Amin. Beugeujok pulang di Allah. Amin. Beugantoe di Allah singoh uroe akhirat. Amin. Maka ateueh jasa droe meunandum neukhanduri keu Nabi Muhammad. Kon keu Nabi neumeukhanduri nyoe, tapi cit neukalon nyoe, nyang neumeukhanduri nyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang geucinta di Nabi nyoe. Keu soe tameukhanduri nyoe? Keu ureuëng-ureuëng seukitar. Trok ureuëng gampông sampéng keunoe gak pajoh khanduri. Kadang-kadang ureuëng miskin, kadang-kadang ureuëng yatim, kadang-kadang ureuëng fakir, jak pajoh khanduri geutanyoe. Geupajoh ngon ikhlaih até, geupuwoe ngon ikhlaih até, nyan kheueh ladang pahala keupada geutanyoe. Nyang keudua, nyang pajoh nyan lakée meuáh mak aneuëk-aneuëk yatim. Tamagun tanyoe i rumoh, biasa nyang tabi peureté-peureté nyan. Biasa nyang tabi peureté-peureté jih. Tak ngeri bak pageue mak. Ada jieu keunan meunoe. Nyang preh-preh ipoh sagai. Kemah gurée, ku ngeri-ngeri ureuëng. Nyo. Tapi ureuëng agam, insya Allah. Ilôn baru lôn jak dakwah nyang paleng ramé ureuëng agam keu malam nyoe. Aléh gak-eu lôn, aléh gak-eu ureuëng inong, hana teunoe jih. Karena mata sigoe-goe keudeh jih. Lalu. Neumeukhanduri keu lakoe, alhamdulillah. Neumeukhanduri keu aneuëk, alhamdulillah. Tapi mak bak uroe mulod, ramé aneuëk yatim. Pak Geuchik teuh. Pak Geuchik. Pak Geuchik gampông. Ukeue na lôn kalon bak status phon bèt, aneuëk yatim meurumpok sumbangan. Tapi ukeue meunyoe jeuet Pak Geuchik, peugöt saboh sudut bak meulasah, peugöt saboh tumpôk bak meulasah, aneuëk yatim peugöt nyang paleng spesial watée khanduri mulod. Aneuëk yatim peugöt saboh lapak teungku, nyan 10 droe, 20 droe aneuëk yatim, berikan dia makanan-makanan terlezat, makanan-makanan paling mangat, bi keunan. Meunyoe ureuëng laén, teumasok peujabat, teumasok jamé-jamé laén, peuduek bak saboh tumpôk biasa mantong. Tapi aneuëk yatim, aneuëk nyang geupeumulia di Nabi, peuduek saboh tumpôk. Tumpôk nyan beujeuet keu tumpôk syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Lewat nyoe balek-balek. Lakée meuáh Pak Geuchik. Nyang meunyoe trok peujabat hana peugah pih. Pulau nyang trok-trok dewan. Padahai meu-500 péng hana jak ba keunoe. Watée trok dewan, "Pak Dewan, masuk, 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 masuk." Cit ka na ureueng peungon, silakan, silakan, silakan. Trok Pak Camat, Camat keunoe, keunoe, keunoe. Keudeh, keudeh. Keudeh aju, keudeh aju. Watèe trok aneuk yatim nyoe, meunoe idang aneuk yatim. Geukheun di ureueng bang, "Teungku, aneuk yatim nyoe." Geukheun di ureueng nyang inong, "Si Ateuk." "Saba, saba. Ateuk." Aneuk yatim si Ateuk. Aku iduek keudroe mak. Ya rayeuk-rayeuk ka keudeng, makanan lezat-lezat. Dan aneuk yatim ikalon. Singoh balek ni. Aneuk yatim peumulia. Tapeumulia aneuk yatim lakèe meu'ah. U gampông geutanyoe, malam nyoe mak, 10 droe aneuk yatim, maka 10.000 droe malaikat trok bak tanyoe. Meunyoe hana aneuk yatim malam nyoe, maka malaikat hana trok. Meunan cit khanduri rumoh, sigohlom taba khanduri keunoe u meunasah, sigohlom taba bak teumpat mulod, tacok khanduri mak, meudua droe, lhèe droe aneuk yatim beuna lam teumpat rumoh geutanyoe. Aneuk yatim, adek, adek yatim ah, enteuk pakat abang ngon kak beuh, lhèe droe jak rumoh bunda beuh. Gèt. Singoh bunda preh beuh. Gèt. Peuduek tumpôk keu jih beumangat nyoe. Watèe tapeuduek keunan, takheun watèe itamong. Adek yatim, nyoe pajoh beutrép laju, beuhabéh. Enteuk meunyoe hana habéh, bunda bungkôh. Pèk tajak duek inan. Nan na model ureueng inong lheueh geubi keu aneuk yatim geuduek di inan. Pajoh ju, pajoh, pajoh, pajoh. Pajoh, pajoh, pajoh. Nyan babeh. Cok, cok, cok. Na model saboh ureueng inong teuk dong likot. Jingeuk. Hai, cukôp ngeri pajoh aneuk yatim nyan. Nyan na model meunan. Kheun keu aneuk yatim likot teungku. Ai, uroe nyoe bèk ilèe aneuk yatim lakèe meu'ah. Aneuk droe lagèe aneuk deuk. Pulang aneuk yatim. Pura dikheun-kheun aneuk yatim nyan. Aneuk droe lagèe aneuk deuk uroe nyoe. Nyan ayah ubé raya, ma ubé raya. Tapi aneuk lagèe aneuk deuk, peue lom aneuk yatim. Maka bèk takheun-kheun. Meunyoe peureulèe peumulia mak, peumulia aneuk yatim. Seunujoh i rumoh undang aneuk yatim. Khanduri i rumoh undang aneuk yatim. Keuneuk peukawen ureueng teungku, beungoh na peugöt khanduri keu buka hidang, meunyoe jeuet beuna aneuk yatim meudua droe untuk keu beureukat daripada acara. Insya Allah. Hai mak, dubnan abéh péng na meunyeusal. Awak kah? Meunyoe hana kain 50.000 hana kubi. Ilôn barosa aneuk miet lôn sukon dua droe meuninggai. Ya. Mupok. Hana urusan ngon lôn. Ka, mak, ideuh barosa neumeukhanduri na meurasa rugoe. Abéh péng sijuta na meurasa rugoe. Nèk-nèk ulôn tuan nyang gasien-gasien, ureueng inong nyang gasien-gasien, neucok péng dari cèlèng, neucok péng dari teumpat éh, neumeukhanduri, na meurasa weueh neuh. Neupatéh mak ngon ayah, singoh akan geubalah di Allah, akan geubalah peue mantong nyang neubuet, akan geubalah peue mantong nyang meukhanduri, geubalah di Allah Subhanahu wa Taala. Maka itanyoe teungku lam udép bèk kriet. Neupatéh lôn. Ureueng kriet teungku. Nyoe lakèe meu'ah nyang kriet-kriet nyoe. Deungoe keunoe. Ureueng kriet teungku, pakon geubi di Allah niet? Pakon? Dikarena geukalon di Allah, ureueng nyan hantom geubeurbagi. Pakon teungku ureueng nyang kaya uroe nyoe? Ureueng-ureueng nyang sering berbagi. Karena geukalon di Allah, meunyoe kujok keu jih, ijih ijok keu gob, gob ijok keu gob, maka Allah seunang deungon meujok-jok nyan. Maka meunyoe ureueng kriet jih neukalon, ka hana kaya, ureueng kriet nyan payah kaya, paleng kureueng ureueng kriet nyan hana bahagia. Karena kriet nyoe teubagi lhèe. Oke, meu'ah. Nyang peurtama kriet, nyang keudua kriet that, nyang keudua kriet that-that, nyan cukôp ngeri. Na ureueng kriet, kiban ureueng kriet nyoe? Ata gobnyan bèk keu gob. Kriet nyoe. Nyang keudua ureueng kriet that. Ata gobnyan bèk keu gob, ata gob bèk keu gobnyan, nyan hana urusan ngon nyan. Nyang keulhèe cukôp paléh kriet that-that. Atra gob dumpui gob, gobnyan nyang meurusan nyoe. Ipak geusyik geucok péng 700 geujok keu aneuk yatim. Geujak tanyong, "Pakon 700 keu aneuk yatim, pakon hana 600 mantong?" Padahai gobnyan meu-1000 dan geujok. Nyan ureueng kriet that-that. Maka mak, nyang kaya-kaya, harta nyan atra Allah. Ayah, nyang kaya-kaya, nyang na-na usaha, nyang na-na geubi sikét harta di Allah, bak uroe-uroe mulod lagèe nyoe, bèk kriet. Meunyoe kriet, lôn jameun mak kriet bacut, jameun. Watèe mantong phon-phon jak dakwah. Ngon soe kriet teungku? Ngon ureueng inong. Payah ilakèe péng. "Ayah, minta jajanlah 50.000." "Ya udah, nanti sore ya." Jih bahasa Indonesia peugah abang lôn. "Ayah, boleh minta duit 100.000 besok?" "Untuk apa?" "Enggak ada, Bunda mau beli ini, ini." "Ya udah ya, lusa ya." Watée nyan mak lakée meuáh mak, amplop watée lôn jak bak dakwah 700, paleng le 800. Pakon, geu-eu di Allah, i kah kupeuleueh that kubi keu kah, keuniet kah. Ngon peurumoh hana kabi. Lôn rumpok teuk saboh hadis teungku, ternyata ureuëng agam nyang gét, ureuëng agam nyang hana keuniet keu peurumoh. Meukupeuduek teuk péng inan, hana kujok-jok lé, kupeuduek ju kukheun bak jih. "Bunda, mau ambil kapan aja, berapa aja, silahkan ya." Ikheun di peurumoh lôn, "Serius?" "Ya serius lah, ambil aja kapan berapa aja." Ban icok-cok péng mat hana kalon-kalon mak. Lawét nyoe seulama hana keuniet kulé, bak-bak dakwah ka lheueh ibi péng mak. Nyang ku. Nyoe sigoe dakwah ka 5 juta lawét nyoe. Kiban pom bét. Ipom bét persiapan 3 juta sagai. Ka jeuet nyai deh. Nyan ku, ternyata itanyoe meunyoe kriet Allah hana seunang pada geutanyoe. Pulom kriet bak agama. Di gampông na masjid, hantom rôh harta tanyoe bak masjid. Salah saboh geukalon harta tanyoe beureukat adalah ketika harta tanyoe na rôh bak agama, nyan beureukat harta. Salah saboh harta tanyoe hana beureukat jeuet takalon, kureueng beureukat harta. Harta tanyoe sabe-sabe meupeuteubiet bak maksiet Allah Subhanahu wa Taala. Bak bola 2 juta péng tanyoe. Watée ipeulop bola di peumaén bola, taplueng bak lapangan bola, tajak jok 300, 400 ribée peumaén bola. Tapi bak mulod, meu-20 ribée hana péng tanyoe. Bak sumbangan aneuëk yatim, meu-10 ribée hana péng tanyoe. Itu artinya hana beureukat harta nyang na bak geutanyoe. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, peue nyang mantong nyang ka lheueh neupeujuangkan, baik harta maupun benda, péng, teunaga, tameudoa singoh beugeubalah di Allah. Teutapi nyang peureulée lôn nak peugah bak droeneuh, nyang tapeubuet lawét nyoe, tameukhanduri lawét nyoe, tapeugét dakwah binoe rayeuk, tameukhan-khan di tanyoe, hana seubanding deungon peujuangan sahabat Nabi deungon geubela Nabi Muhammad watée jameun beusama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam nyoe mak, ulôn tuan keuneuk peugah padum-padum boh ceurita mantong. Neukalon, ci tapeubandeng-bandeng deungon peue nyang ka lheueh tanyoe peubuet keu Nabi dibandeng sahabat-sahabat laén nyang peubuet keu Nabi. Nak jeuet tacok keusimpulan, ternyata peue nyang geutanyoe peubuet tidak ada apa-apanya dibandeng nyang ka geupeubuet di sahabat-sahabat Nabi demi perjuangan agama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka, nyang pertama, mak. Mak, neuturi Khadijah. Neuturi Khadijah, peurumoh phon Nabi Muhammad. Nyoe lôn peugah nyang phon-phon tamong Islam ilée. Khadijah ureuëng inong phon tamong Islam. Nabi Muhammad geumeukawen ngon Khadijah, umu Khadijah 40 thon, umu Nabi Muhammad 25 thon. Aneuëk muda bék coba-coba, ancu. Aneuëk muda tanyoe ngieng keunoe, umu tanyoe 25, mita peurumoh 20, cocok. Umu tanyoe 30, mita ureuëng inong 25, cocok. Umu tanyoe 21, mita ureuëng inong 20, jeuet lah. Ureuëng inong, tanyoe umu ureuëng agam 25, meurumpok peurumoh 26, masih toleransi. Tapi ci neukalon meunyoe lagée Nabi, umu droe 25, ci teuh meukawen ngon umu ureuëng 40. Ancong. Neuba ngon Honda kak nyan. Ikheun deungon bak keudè kupi. Hai, ka kaba ma kah? Beungéh ureuëng agam, "Kon ma ku peurumoh." Kheun di ureuëng, "Oh, hi ma ku." Nyoe lakée meuáh ku. Pakon lakée meuáh? Ureuëng inong jameun ngon jinoe beda. Ureuëng inong jinoe umu 17 ka lagée 60. Nyoe lakée meuáh adik-adik muda nyoe. Nyoe kon kukheun keu kah. Hai. Ureuëng inong jameun sigohlom geumeukawen malée geupakée lipstik. Ureuëng inong jameun sigohlom geumeukawen malée geumeubeudak. Peulom nyang beureuleubih-leubihan. Neu nyang jinoe. Aneuëk SMP ka keunong lipstik. Ijak sikula SMP ngon lipstik, lôn guru SMA, mak. Lôn guru, beungoh meunyoe kudong bak pageue, ilewat aneuëk inong pakée lipstik, woi, ngon kajak lé. Nyang putra bak abah, lipstik, Pak. Empat cok ie, empat cok tisu, lap ilée. Lagée ma ku. Hai maksud jih meunoe, penampilan lagée ma. Tuha ju mak hi. Maka ho adik-adik dara, ikah meunoe hana ka pakée sapu tari keucit. Na ka kalon aneuëk asée? Aneuëk asée ubeut-ubeut nyan. Ci kacok aneuk, di aneuk asèe nyan, aneuk asèe nyang baru-baru lahé 3 minggu, ci kakalon. Aci ka judôk ngon reunong. Plak ka judôk, kiban hi. Soe peugah hi asèe nyan? Neu mak, aneuk asèe adak hana taboh sapu tari cit. Man deh mak-mak nyoe pakon geuboh lipstik? Nyang peurtama mieng ka rhot. Bibi ka itam. Nyoe aneuk mata nyoe ka iduek keunoe. Maka geuboh sipupu. Nyan neukalon ma asèe nyang ka lheueh meuaneuk-aneuk lhèe goe. Ka iduek bak aspal. Aci neucok kayèe, guplak neuculok. Beda ngon aneuk asèe bunoe. Maka ho, mak, Nabi Muhammad umu 25 geumeukawen ngon Khadijah umu 40. Watèe nyan Khadijah manusia sidroe ureueng inong kaya raya. Dub teuh kaya Khadijah, Teungku? Mak, kaya Khadijah 1/3% tanah di kota Mekah punya Khadijah. Harta Khadijah menguasai sepertiga daripada kota Mekah. Kaya that Khadijah. Maka ho aneuk agam meunyoe na nyang lajang-lajang. Teungku Junaidi 24 meukawen. Unoe uroe nyoe 46. Aneuk ka ijak kuliah. Aneuk ka rayeuk. Aneuk numboi 2 ka SMA. Numboi 3 ka tamat SD. Meukawen bagah-bagah. Pak Geuchik peugöt program. Thôn ukeue tunda mulod sithôn. Péng mulod keu thôn ukeue peukawen aneuk muda inoe mantong. Aneuk-aneuk muda nyang gohlom-gohlom mungken ka umu-umu 30 peukawen. Jak rata sagoe daerah Lueng Putu, jak mita nyang janda-janda nyang hana lakoe, peukawen ngon aneuk muda inoe. Peugöt pesta ala kadar, tuléh bak pesta. Pesta ini disponsori oleh péng gampông. Ci teh Pak Geuchik. Nyan tapeukawen ureueng nyan hadiah, lakèe mah. Seudeukah nyang cukôp rayeuk. Maka mak, aneuk muda meukawen. Aneuk-aneuk inong meukawen. Aneuk inong beulagèe mot, teutap bah trok tima bak kah. Lawét nyoe mot meujak-jak. Tima santai keudroe. Tima teudueng trok lé mon, kiban bang tima. Meunyoe jameun mon teuduek, tima meuwét-wét. Uroe nyoe mon nyang meuwét-wét, tima nyang santai. Nyoe lakèe mah, aneuk dara-dara meunyoe jeuet meukawen. Abang-abang nyang gohlom meukawen, meunyoe peureulèe menyempurnakan Islam, meukawen. Karena meukawen menyempurnakan sebagai agama yang belum sempurna. Ibadah yang paling panyang, meukawen. Seumbahyang Maghrib limong mi, puasa Ramadan 12, tajak umrah 13 u, tajak haji sibeue. Tameuseudeukah siat sagai, maka nyang paleng treb meukawen. Dari phon tabeudôh éh sampai taéh, bahkan lam teungeut tanyoe suami istri. Abang, bèk neupiké droe hana neuibadah nyang ka lheueh-ka lheueh na keuluwarga. Ilôn nyoe teungoh kuibadah keu peurumoh. Pakon ibadah ku, kamita raseuki. Eunteuk malam kupuwoe raseuki, jih seunang ibadah lôn. Iéh sampéng lôn, ibadah. Kuéh sampéng jih, ibadah. Lahé jih, ibadah. Ibadah ku. Nyan hai kheun lakoe, "Abang pergi dulu ya, ibadah." Ikheun di peurumoh, "Hati-hati ya." Ibadah. Ibadah ku. Abang, na ureueng peugah, di ureueng agam hantom geuibadah. Di ureueng agam hantom meuseudeukah. Salah. Di kamoe agam sabe-sabe meuseudeukah. Pane na geumeuseudeukah Teungku, hantom geujak u meuseujid. Seudeukah kon jak jok u meuseujid. Ureueng agam seupôt geupuwoe eungkôt saboh tumpôk, nyang peurtama nafakah, nyang keudua jadi ibadah. Seudeukah awaknyan nyan. Nyoe kumeuseudeukah nyoe. Nafakah lôn, seudeukah lôn keudroe. Maka ho nyang gohlom-gohlom meukawen, meukawen. Mak-mak nyang gohlom na aneuk miet, nyang keuneuk peukawen, peukawen. Peukawen laju. Teungku, susah that tamita lakoe lawét nyoe, Teungku. Peugöt bak-bak Shopee. Weh, insya Allah lagot, Teungku. Mak, kiban cara nak bagah lagot aneuk ngieng keunoe? Jeulamé bèk meuhai that. Kiban cocok, bang? Nyoe jeulamé 30 mayam neukalon. Uroe nyoe, nyoe yum 3 juta. Ék mungken. Meunyoe ngon nyoe, insya Allah. Mak meunyoe ngon nyan. Lakèe meu'ah, bang. Hai, jeulamé bèk meuhai-meuhai. Ban neukalon tari bacut, ban neukalon akhlak na. Dek, ka meukawen ngon aneuk lôn ah. 2 mayam cok deh laju. Eh, keureuna Allah buet that ya. Jinoe keupeue rayeuk-rayeuk that jeulamé meusapu tan jeuet neuh. Deh mak geutanyoe jameun rayeuk ubeuet jeulamé Teungku, u-u jeurek. Peurumoh ayah tanyoe jameun lakée meu'ah. Jeulamé dua mayam, u jeuet geupot. Han rhot u, ucong bak u ri inong jameun nyoe. Bang eu lakoe, ho keudék, kok kakek ék u? Angkeuh hai teuh rhot-rhot boh u, kok ék ju keudroe ku. Uri inong jameun, dua mayam, u jeuet geutak keudroe ku. Uri inong jameun, dua mayam, u jeuet geukeu keudroe ku. Uri inong jameun, tayue magun kuah leumak, hi kuah leumak. Uri inong jameun, tayue magun. Tayue magun sambai, hi sambai. Cit teuh uri inong jinoe. 20 mayam. Buet lam kama. Nyang keu nyan buet lam kama. Ka tacok inong-inong teusipak lam parék keudék. Tayue tagun ie, angoh ie ku. Ban tawoe keurija ku, lakée meu'ah. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Dek, abang leulah that badan, Dek. Adek tagun ie jeuet. Adek tagun ie su bacut, abang nak manoe ngon ie hangat. Itagun ie preng ku, hana itu'oh masak ie ku. Ijak bak lakoe, "Abang, susah kali lah. Udah adek tagun, nggak masak-masak ienya. Udah tho itu." Iteumé tho ie lam kanot, 30 mayam ku. Meunyoe kée kutem bloe leumo-leumo inong meusiplôh boh na aneuk-aneuk ku. Nyan lakée meu'ah ku. Bék neupeumahai-mahai that jeulamé. Pati ban neukalon toke sabé trok, ban neukalon hana meujeulah pih trok, ban neukalon nyang trok hana seumayang neupeugah 100 mayam. Meunyoe model nyoe trok eungku dua mayam cok aju. Nyang peurtama mak, hai, mita aju. Aneuk agam, mita. Lagée Nabi, umu Nabi geumeukawen 25. Nyang meukawen umu 25 ikot sunnah Nabi. Manoe ku ikée ka 30 ban cara, hana sunnah lé. Nyang payah sunat sigoe teuk nyan. Kiban tamita teungku, nyoe sira-sira tapeugah, mata atra-atra kali tapeugah. Biasa-biasa. Nyang peurtama aneuk muda mita nyang cantik. Aneuk inong mita nyang tari. Ukuran droe teuh. Maka sigohlom tamita taluh droe dilée. Ta-eu droe. Ya Allah. Hana can sagai, ya Allah. Dua aneuk igoe luwa. Meurumpok abang lhée aneuk igoe luwa. Lanjutkan. Bersatu dalam igoe. Itanyoe na itam 50%, igoe nyan itam 70. Oke, lanjutkan. Itanyoe ôk teungku sikhan ka hana, di ureueng inong ôk duro, di ureueng agam sikhan botak jeuet nyan. Mak, meukawen nyang cocok. Teungku, na peureulée peurumoh tari? Peureulée that. Nyan han kalon. Teungku Geuchik teungoh hék, geuwoe rumoh peurumoh geutari. "Ya bang, baru pulang ya." Héh, teuduek, puléh hék. Teungku Junaidi geujak dakwah, pampum, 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 teuk poh 3 trok teungoh 4, poh 4 trok rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, ayah baru pulang ya?" Tari keudeh teungoh gadôh hék. Cit kala meunyoe ilong, meusu peurumoh lôn meunoe-meunoe. Poh 4 kuwoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Iya, ya. Baru sampai ya?" Kau meunoe payah kujaweueb, "Iya." Mita nyang tari, aneuk agam, oh neuh, mita nyang tari. Aneuk inong, mita nyang tari. Aneuk agam, mita nyang tari. Aneuk inong, mita nyang tampan. Nyan phon geupeugah Nabi, nyang tari, nyang tampan. Ukuran droe. Lôh droe, mita gob. Nyang keudua, mita nyang na harta, nyang kaya bacut. Ikheun di aneuk agam, "Teungku, awak inong lawét nyoe matre-matre that." Lagée kheun phon bèk bunoe. Phon bèk peugah uroe. Maaf. Kita jauh dua deungon. Ureueng inong diciptakan untuk matre. Ureueng inong terlahir untuk matre. Memang ureueng inong matre. Neu ureueng inong bangka matre ka hayeue. Ureueng inong fashionable. Fashion. Neukalon pakaian ureueng agam, neukalon keunoe. Nyoe na nyang bajée baték nyoe hana meugantong-gantong ku. Ka dua uroe sibok bak mulod lagée nyoe peunampilan ku. Neu ureueng inong. Lakée meu'ah mak peunampilan ureueng inong, hai. Memang fashion ureueng inong. Maka jih ureueng inong ngon lakoe-lakoe gasien hai tem. Nyang mai peugah, "Bang, adék ka sithon lah hana gantoe bajée. Adék bloe bajée meudua boh." Meunyoe ureueng agam bèrèh, cok ju meudua boh. "Dék, bèk ilée nyan. Hah, bloe ju meuh-meuh. Hai, jak bloe keurudong-keurudong laén. Nyan ipatu bèk ipatu nyan lé. Nyan silop hana jipakèk nyan lé." Ureueng inong seunang that model-model lagée nyan. Nyoe peugah dek teungku peurumoh lôn hana tari lé, pane tari ubeudak hana tabloe. Aci tabloe beudak-beudak keu awak nyan. Bèk mada ngon péng droe ceumeucop. Bèk mada ngon péng droe jak pula-pula capli. Tabloe beudak-beudak keu awaknyan. Ban takheun sigoe, "Adék, pakèk baju, jak bloe beudak." Bèk lé kapakèk beudak Maggi nyan. Beudak gatai kapakèk lawét nyoe tapi. Jak tajak bloe MS Glow. Jak tajak bloe Wardah. Jak tajak bloe lip Mirabella. Oh, man diri nang, serius bah. Seunang that. Nyan lagèe na ureueng peugah meunoe, mak. Hai, ureueng agam lagèe nyoe komplain bak lôn. Ureueng peugah ureueng agam. Ku Junaidi, ureueng inong lagèe nyoe hana jeulaih sagai. Tanyoe woe meugeupeurumeun dan. Hai, meunyoe peureulèe geupeurumeun lé ureueng inong watèe neuwoe u rumoh, beuna kantong plastik saboh bak jaroe neuh. Cocok? Ilôn ka cocok that nyoe. Nyoe woe poh 3 malam mada ngon pisang wak leumoh nyan. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Meukèe inong han kutem buka pintoe. Di luwa ka éh nan. Ci mak lakèe meu'ah hai, nyoe lakèe meu'ah. Ban tawoe hai, tapuwoe mi-mi goreng. Ban tawoe, tapuwoe mak bakso-bakso. Ban tawoe, tapuwoe mi-mi udeueng. Ban tawoe, tapuwoe makanan-makanan mangat. Insya Allah, ureueng jameun Teungku ulôn tuan, watèe geuwoe ayah, lakèe meu'ah mak. Op geuwoe ayah ngon tangieng. Kring, kring. Kring, kring. Nyan tiak plueng bak ayah teuh. Pakon? Karena bak seutang itangen ayah teuh biasa meugantung makanan. Kon ayah tapreh makanan, tapi lama-lama ayah tapreh. Tapi uroe nyoe hana lé, poh 2 geuwoe u rumoh. Ayo. Ayo. Su mantong lagèe mi ong maté. Assalamualaikum. Wah. Inoe hak baru neuwoe. Ah, dek, na deungoe kuah éh, hana neupuwoe sapeue, pih ka bunoe ka deuk aku. Ikah deuk, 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 deuk teungoh malam. Igobnyan hana deuk geupoh 2 ka lheueh geupajoh mi goreng ku. Maka ho ureueng agam, beuna péng bacut. Ureueng inong, mita nyang na péng. Ureueng agam, mita nyang na péng. Nyang keulhèe, meunyoe peureulèe mak, peurumoh, meunyoe peureulèe lakoe, mita nyang gèt keuturonan. Supo aneuk, supo keuturonan, soe syedara menentukan daripada kualitas aneuk-aneuk geutanyoe. Nyang keupeuet, mita nyang na, nyan nyang paleng peunteng phon bèt. Lagèe nyoe lah. Lagèe nyoe. Lôn tanyong bak droen, meunyoe lagèe nyoe meulintèe na seunang? Keunoe kalon. Hai kak likot, keunoe eu. Meunyoe lagèe nyoe meulintèe seunang? Bangga teuh. Lakèe meu'ah Abu Imum, ka geusyik. Ya hai meulintèe. Meunoe idong meulintèe nyoe. Di u etno kai treun. Nyan u meulasah, i meukawen u gampông nyoe 15 thon, u meulasah meutom-tom sigoe pitan. Uroe Jumat meuteu'oh hana seumayang inoe meuseujid nyoe, meuseujid laén pitan. Nyang keu nyan meulintèe nyoe. Meurumpok bak keudè kupi sabe-sabe ngon jih. Oh, etno panyang. Ipeugah haba ngon mak tuan meunoe. Kiban, Mak? Nyang keu nyan, barosa, Mak, kan? Na lôn jak mita keureuja keudeh, Mak. Nyan mak-mak tuan keunong firu. Di mak tuan meunoe. Kiban, Mak? Nyang keu nyan, keureuja-keureuja keudeh laju. Mak-mak tuan keunong lagèe nyan. Hai. Oh, meulintèe-meulintèe kah? Meunyoe ureueng syik peureulèe aneuk beusoleh, maka meunyoe sidroe mak tuan ayah tuan, peureulèe meulintèe nyang soleh. Neupatéh mak ngon ayah, meunyoe na meulintèe soleh, paleng kureueng seumbahyang limong boh watèe bèk tinggai, maka mak tuan cukup seunang, pasti jak peugah-peugah bak gob. Geujak meulintèe Kak Ni, geujak bang u meulasah u mugreb nyan. Meulintèe Kak Ni. Kak Ni rumoh rot deh, sampoe rumoh Kak Ni na rumoh Kak Nah meuseue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ijak lakoe sini jak peugah bak mak. Lakoe abang nyan, oh, peurumoh abang nyan, jak peugah, "Mak, nyan keuh abang lôn nyang bang. Suami lôn nyang bang nyan." Geukheun lé Kak Ni bak Kak Nah, "Angka kalon nah. Nyan lakoe Siti lôn nyang bang nyan. Meulintèe kah kudeungoe cit hantom jak bang." Beungèh Kak Nah, "Peue urusan ngon meulintèe lôn kah? Ka pike keu meulintèe droe mantong, ka rusa-rusa meulintèe lôn. Ka kalon beuh, singoh mugreb meulintèe lôn jak bang." Geuwoe rumoh Kak Nah. Dek! Nyan ban cara geuhôi meulintèe. Meulintèe lam até ka paléh mak kèe. Singoh jak meulasah jak bang, jak. Malèe that ngon Kak Ni. Bang, leubeh cantik lom. Hana. Ijak meulintèe Kak Nah keunoe. Jak bak Teungku Imum, Teungku Imum. Kubang ilôn siat beuh. Kheun Teungku Imum. Soe kah? Meukeuturi dan Teungku Imum. Hana ilôn meulintèe Kak Nah. Oh, nyang meukawen 10 thon nyang lalu keunoe. Barô nyoe deuh meulasah. Ah, ka hana geujak bang imak teuka. Ah, cok aju. Nyan bèk gadoh-gadoh mik nyan. Gadoh mik yo keuneuk. Meupancuri bacut gula kemah. Sab bang geudong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keu nikah nah bak ni kalon nah. Ni, tapi ke meulintèe kah mantong jeuet bang, kalon meulintèe lôn. Awak bang cit jih. Tarék di inan meuseujid. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Teukeujot Kak Nah. Geutanyong Kak Ani, "Meulintèe kah nyan nah?" "Kon, ureueng pungo sang nyan." Oh, neuh, meulintèe, peumalem. Hai, beuna ileumèe agama bacut. Adék, meunyoe na ileumèe agama bahagia. Nyoe lôn kemah, cit neubayang. Tapeukawen aneuk lagèe Teungku Takdir Feriza bunoe mak. Lakèe meu'ah meunyoe na meulintèe droen. Ya Allah. Ilikot na droen mak tuan. Nyan teutap neukheun ilikot dah. Akhirnya Teungku Takdir nyan meulintèe. Di aneuk inong nyang meukawen ngon Teungku Takdir, keumeuseu lagèe Teungku Takdir, lagèe gobnyan, kon gobnyan, gobnyan ka na peurumoh geuh. Lagèe gobnyan, cukup bahagia. Malam han teungeut, geuéh han teungeut, hana paih geuéh, geukheun bak lakoe nyang beuet nyan. Abang, hai tem teungeut ku na. Dek, ka éh ju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ibeuet lhèe boh pucôk ayat, langsong teungeut. Tapeukawen aneuk lagèe Syekh Muda. Malam teuh han teungeut. Syekh, han teungeut ku nyoe nah. Éh ju. Geutanyoe mandum beuna agama. Ha, langsong teungeut teungku. Nyan lakèe meu'ah teungku. Hai meunyoe nyan calon-calon lido ju. Tapeukawen aneuk teungku ngon peulisi, meuseu. Tapeukawen aneuk. Tapi bèk ilèe, hai. Ilôn barô phôn meurumpok ngon Syekh Muda, tapi kan han kujeuet tanyong. Nyoe keuneuk tanyong bak gobnyan teuk. Eh, gobnyan baterai peue geupakèk? Hana habéh-habéh baterai geuh. Lagèe meusén peurontok teungku. Ék sabé-sabé meutarék teungku. Ilôn meunyoe lagèe gobnyan keumusu, insya Allah sijeuem ka beureutoh. Eh, gobnyan meunyoe kheun ku takdir teungku, nyan teuk singoh gak meudike lagèe nyan lom su geuh. Aléh na cah i rumoh teungku. Lagèe na jéh listrik teungku, ha. Itanyoe hana teungku. Pon bèk cit teuh lagèe gobnyan. Eh, bagi. Tapi pon bèk na cit. Pon bèk lagèe na jéh cit lam nyan geuh, lam badan. Nya. Lagèe na guci. Jadi meunoe mak ngon ayah, ngieng keunoe. Ai, bangga tapeukawen aneuk ngon peulisi meuseu. Ulôn peulisi nyang hana-hana agama, nyang na agama ka jeuet lah. Peulisi-peulisi nyang hana-hana turi Tuhan, peulisi-peulisi nyang hana seumayang. Kalon, takheun nyoe, "Abang, hana teungeut ku na." Ka éh laju. Kutilang teuk. Prip saboh. Prip. Ngon nyan teungeut. Tapeukawen aneuk ngon teuntra, ngeri lom. Teuntra cukup ngeri-ngeri, ubé-ubé raya boh sapai. Ubé-ubé raya boh fa, pada peugah, "Abang hana teungeut ku." Ka éh laju. Ngai pusap teuk. Hai. Man tapeukawen aneuk lagèe teungku dakwah lagèe droen kiban, mangat lom. Meuseu lagèe nyoe calon aneuk droen. Abang hana teungeut ku na. Éh ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe di geutanyoe akan berjihad bak jalan Allah Subhanahu wa Taala sigohlom tanyoe taéh. Malam nyoe malam Jumat. Ya, tateungeut. Man tapeukawen aneuk lagèe pon bèk, meuseu lakoe tu. Nyoe meuseu. Oke, bang. Tapeukawen aneuk lagèe pon bèk. Suap teungku. Abang, abang bèk. Bang bèk. Walaupun lôn na spring bed, han teungeut bak lôn bang bèk. Nyan éh ateueh spring bed. Dua boh bèk meurumpok inan, han teungeut cit. Abang, lôn nyoe lakèe meu'ah peurumoh bang bèk, lakèe meu'ah. Ha, lôn hai tem teungeut. Éh, ju dek. Boh keurundong pageue. Geubaca pantôn teungku. Ka, ai mak, mita nyang ma. Mita nyang ma. Ureueng inong nyang kana-kana lakoe lakèe meu'ah. Uroe nyoe lakoe droeneuh malem, lakoe droeneuh soleh, na bahagia neuh. Hai, uroe nyoe lakoe droeneuh na ijak seumayang, na bahagia neuh. Agam, nyoe lakèe meu'ah lôn sambông haba gurèe bunoe. Meunyoe peureulèe nyoe ibawa bak ureueng inong, lakèe meu'ah sipue sagai. Le péng hana ibawa, tinggi jabatan hana ibawa. Meunyoe peureulèe ibawa bak ureueng inong, Sembahyang bèk tinggai limong boh watèe. Insya Allah anda akan mulia di hadapan istri-istri anda. Le that péng, seumayang tan. Tinggi that jabatan, meunyoe hana péng. Oh, meunyoe hana seumayang, hana. Tapi meunyoe na seumayang limong boh watèe, adak gasien-gasien bacut, mulia tanyoe di hadapan istri. Pulom tatem jamaah-jamaah ngon jih. Ban tawoe sigoe-goe itu ujeuen ubé raya. Ujeuen, ujeuen. Ngon ujeuen dikeujeuet hana mampu habéh. Ban ujeuen takheun bak peurumoh teuh, "Adék, adék, oh teuh, dék, dék." Ijak peurumoh. "Peue, Bang?" "Hai, tatueng seumayang ju." "Ho tajak?" "Tak seumayang." "Mah hana jak meulasah droeneuh?" "Itôh ujeuen. Taseumayang i rumoh mantong." "Abang imum?" "Ya, lagèe biasalah. Karena ka biasa geuda imum." Lakoe dong imum. Peurumoh bangga peue han? Bangga lah, Teungku. Yakin that lôn. Allahu Akbar. Peurumoh meudoa, "Ya Allah, Allahu Akbar." Geu-eu, até lakoe bangga that. Habéh seumayang, Teungku, lakèe meu'ah, geubeuet Yasin sigoe trok, geumeudoa bacut, sipucok dua pucok, seunang that ureueng inong. Ci neubayang nyang hantom-hantom. Neupaksa deh neuwoe, "Abang, ilôn hawa ku lagèe teungku-teungku beuklam peugah, neudong lah keu imum sigoe-goe, hawa ku lagèe gobnyan peugah. Meunyoe dong imum kok bahagia ku aju." "Hai dék, ikah bèk kapaksa-paksa lôn dong imum. Ka pike lôn hanjeuet, ilôn 2 thôn bak dayah, i Mudi Samalanga 2 thôn ku abeuet." Mampak pakon teubiet, ayo kudong lé. Ilôn meunyoe tingkat-tingkat dong imum nyan, nyan lagèe teungku beuklam nyan aman that nyan. Hana kukira. Nyang ka patéh untuk mugrib cit teh sigoe. Beubagah tu seumayang, kajak aju, lôn dong imum. Oh, man seunang that ureueng inong. Bèrèh lakoe kèe, rupa jih bak Mudi, hana geupeugah-peugah bak kèe geuh. Geujak plak geudong keu imum. Nyoe kupeugah bak kah, bèk khém-khém. Nyoe ka khém kah, khém lôn-lôn tu. Nyan peringatan phon han geubi khém lé phon. Allahu Akbar. Kana phon geukalon ka 25 thôn ku. Di ureueng inong likot ku teukhém. Teukhém geuh. Lakèe meu'ah, ureueng agam. Oh, ureueng agam, seumayang. Uroe nyoe neupeugah mulod ubé raya teuh, hana sah meunyoe hana seumayang. Singoh uroe akhirat teungku hana ureueng dalam, lakèe meu'ah. Uroe nyoe meuwèt-wèt laju ureueng agam nyang hana seumayang. Oh, na abang seumayang. Nyoe amanah nyoe, seumayang. Mulai teumalam, mulai singoh, ka jeuet seumayang. Oh, nyoe. Timang aju burông nyan. Asai ka teupèh seumayang ka seuuem. Salat. Meunyoe seumbahyang, ureueng inong seunang. Paleng kureueng jeuet keu cuntoh bagi aneuk-aneuk tanyoe meunyoe ureueng agam na seumayang. Maka mak, piléh nyang gèt agama. Ka, Nabi Muhammad geumeukawen ngon Khadijah, umu Khadijah 40 thôn, Nabi Muhammad umu 25 thôn. Mak ngon ayah sekalian, Nabi Muhammad ka sering-sering di Gua Hira. Nabi Muhammad ka sering-sering, mak, lakèe meu'ah, bersemedi di Gua Hira, merenungi diri, karena geukalon ureueng Meukah bak masa nyan geuseumah beurhala, ureueng Meukah bak masa nyan geuseumah patong, maka hana seunang Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad ka kayém geuék keudeh u Gua Hira, geujak semedi, geujak duek keudeh bak Gua Hira, geuneuk peuteunang diri di Gua Hira. Mak ngon ayah sekalian, umu Nabi 40 thôn, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Singkat cerita, lheueh Nabi diangkat jeuet keu rasul, Nabi mak geuwoe u rumoh geutok-tok pintoe Khadijah. "Assalamualaikum Khadijah." "Waalaikumsalam." Barô meurumpok wahyu tu, meutat-tat Nabi Muhammad. Geubuka pintoe tu. Hana geukheun sapeue di Khadijah. Hana geutanyong sapeue. Geuteupeue teungku, lakoe geuteungoh lam masalah. Lakoe pasti na masalah nyoe. Maka hana geutanyong sapeue. Geukheun sagai bak Muhammad. "Muhammad, ya éh Muhammad, istirahat Muhammad." Geukheun di Nabi Muhammad, "Ya Khadijah, zalimuni Khadijah, zalimuni Khadijah, zalimuni." Cok ija limbot Khadijah, peuseulimot lôn Khadijah. Geucok ija limbot mak ngon ayah, geupeuselimot daripada Khadijah. Singkat cerita mak, watée geubeudôh daripada éh, geutanyong di Khadijah bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulôn tuan kalon di gata bunoe watée gata woe meutat-tat reuôh ubé-ubé geuték iteubiet. Muhammad, ada apa Muhammad?" Neujaweueb di Nabi Muhammad, "Ya Khadijah, Ulôn bunoe teungoh lôn duek-duek di Gua Hira, trok Nabi Muhammad, oh, trok Jibril, geupeugah bak lôn, geuyue ucapkan dua kalimah syahadah, geuyue ucapkan iqra, geuyue ucapkan bahwa lôn ka geuangkat jeuet keu rasul di Allah. Atu'minu bi ya Khadijah? Khadijah, apakah engkau percaya kepadaku, Khadijah? Geukheun lé Khadijah, mak. Peue treuk neujaweueb lé Khadijah, "U'minu bika ya Muhammad, wa u'minu bi rabbika ya Muhammad." Hai Muhammad, lôn beriman keu gata Muhammad dan lôn beriman kepada Tuhan gata Muhammad. Mak, Khadijah wanita pertama yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue treuk man keujadian lheueh nyan? Khadijah orang kaya jatuh miskin. Harta geujok keu agama. Miskin Khadijah. Sampai keujadian Khadijah sakét. Sakét lumoh Khadijah. Teuéh rumoh. Peue treuk nyang teusisa mak ngon ayah? Sikrak bajée bak badan. Hana sapeue na peue laén. Sikrek sagai bajée bak badan. Neukheun lé Khadijah bak Fatimah, neuhei Fatimah aneuk. Fatimah, keunoe neuk, nyoe mak, kiban mak. Fatimah, lakée meu'ah. Ilôn nyoe mak sang hana treb lé, nyoe mak ka sakét-sakét. Nyoe mak sang keuneuk meuwoe bak Allah. Nyoe mak hana teuga lé. Tapi mak seudeh bacut nyoe Fatimah. Pakon mak? Mak khawatir, singoh meunyoe mak woe bak Allah hana ija gafan mak untuk peugafan mak. Péng mak ka abéh, harta mak hana lé. Neukheun lé Fatimah, kiban man mak, lôn pih hana sapeue na. Mak, aneuk Nabi Muhammad Fatimah teumasok ureuëng paleng gasien. Nabi Muhammad pernah trok Fatimah u rumoh Nabi, geujak meudoá Fatimah beukaya, Nabi han geutem. Pakon? Karena bék sampai Fatimah jeuet keu ureuëng kaya, maka Nabi han geutem meudoá bak Allah, Fatimah nak kaya. Fatimah, jalani kehidupanmu sebagaimana takdir Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon keunoe mak. Sakét Khadijah. Fatimah peugah siat bak Muhammad, peugah siat bak Rasulullah watée geuwoe eunteuk, "Lôn peureulée sipeue sagai." "Peue treuk mak peureulée?" "Tangkulok nyang geupakék di Nabi, syurban nyang geupakék di Nabi, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, meunyoe geubi, geuyue jok keu lôn, nak lôn pakék keu syurban lôn, lôn pakék keu ija gafan lôn." Na siat geuwoe Nabi, neukalon peujuangan Khadijah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn peugah haba siat jeuet ayah." "Oh gét, peue treuk neuk?" "Ayah duek siat." "Kiban neuk?" "Ayah, lakée meu'ah ayah. Mak sang ka sakét, mak hana seuhat lé." "Lôn teupeue neuk. Man peue treuk na peumintaan mak? Mak hana geulakée sapeue, tapi mak khawatir geuh watée meuninggai meuija gafan hana ngon boh, meuija gafan hana ngon pakék, kareuna mak hana lé harta. Man kiban man neuk, ayah pih hana harta sagai, ayah pih hana sapeue na." Geukheun teuk mak di Fatimah, "Ayah, meunyoe jeuet, mak geulakée sipeue sagai bak droeneuh." "Peue treuk geulakée neuk?" "Mak geulakée syurban nyang droeneuh pakék nyan beujeuet keupada ija gafan daripada mak." "Oh, meunan sagai?" "Nyoe." Geujak Nabi Muhammad teungku, geuduek mak i sampéng Khadijah. Peue geukheun teungku? "Khadijah, meunyoe nyoe talakée ija gafan nyoe, meunyoe nyoe talakée syurban nyoe, singoh langsong lôn jok ija gafan keu gata, bahkan uroe nyoe lôn jok ija nyoe keu gata. Tapi Fatimah, adak hana tapakék syurban lôn, nan gata ka meutuléh bak syeuruga Allah Subhanahu wa Taala." Mak, cinta uroe nyoe meunyoe peugah cinta Romeo dan Juliet nyang paleng gét. Lakée meu'ah kon. Cinta nyang paleng gét adalah cinta Nabi Muhammad, teumasok ngon Khadijah, teumasok ngon Aisyah. Ayah, lakée meu'ah. Geutanyoe sidroe lakoe, ayah, ka hana lagée Nabi Muhammad, 50 persen lagée Nabi Muhammad. Geutanyoe sidroe lakoe, ayah, ka hana lagée Nabi Muhammad, 20 persen beuna sifeuet Nabi Muhammad bak geutanyoe. Ayah, geutanyoe sidroe lakoe, ayah, ka hana lagée Nabi Muhammad, 30 persen beuna tanyoe lagée Nabi Muhammad. Kiban, lakée meu'ah. Mak, uroe nyoe ci jak bak mahkamah syariah. Uroe nyoe ci jak u kantô KUA. Cukup ramé ka ureueng inong nyang menggugat cerai daripada suaminya. Uroe nyoe, ayah, cukup le ureueng inong gugat cerai lakoe. Ikheun di ureueng agam, memang hana jeulaih lé peurumoh lawét nyoe, lôn kheun kon meunan. Tabalek mak, kon peurumoh nyang hana jeulaih. Ureueng inong jak gugat lakoe, pakon? Karena ketidakpuasan kepada lakoe. Pakon? Ternyata setelah kita koreksi, tatanyong bak ngon-ngon nyang na bak MS Mahkamah Syariah nyan mak. Ijaweueb mak, ternyata ureueng inong jak gugat cerai daripada ureueng agam karena dua boh perkara. Nyang peurtama mak ngon ayah, ramé that ureueng agam lawét nyoe nyang ka keunong judi on. Lakée meu'ah. Péng hana, gaji tan, ija tan, BO na gaji. Ka bak judi. Bahkan uroe nyoe phon bèt, phon bèt peugöt saboh daripada pantôn phon bèt. Lakèe meu'ah. Uroe nyoe na informasi aneuk SD ka keunong judi online, bang. Aneuk SD keunong judi online, ci neubayang. Peulom SMP, peulom SMA, peulom bapak-bapak. Dan uroe nyoe peserta judi online terbanyak adalah ureueng nanggroe Aceh Darussalam. Tanyoe Aceh peserta judi online terbanyak. Ayah, lôn peugah beu bak droeneuh lakèe meu'ah. Meunyoe jeuet lôn peugah, ayah. Lôn na lôn duek sigoe ngon pakar. Ijih iteliti teuntang judi. Kiban cara imeu'en judi nyan. Ternyata uroe nyoe judi nyan hanya permainan. Hana ureueng kaya gara-gara judi. Uroe jih na ureueng meu'en judi? Na. Uroe nyoe pakon Aceh hi gasien, Teungku? Karena péng Aceh hana idong hinoe, péng Aceh iwoe ho laén. Maka Aceh lagèe ureueng gasien. Uroe jih meu'en judi sabe keudroe-droe. Na kalon ku? Bang Mae awak blah deh. Bang Usop awak blah deh. Awak gampông Seren dua droe peuet geuduek. Péng meuputa-puta hinoe-hinoe sagai. Ilôn putui nyoe, ban talôn judi, gak bloe-bloe nyoe, gak bloe jih. Meunyoe uroe nyoe mak hai, lawan awak Seren, kon awak lôn putui, awak Malaysia. Awak Singapura, awak Thailand, awak Thailand lawan, duek peuet mak, bak HP, ha? Jok péng sijuta-sijuta, ni kalon cara, sijuta-sijuta jok péng. Ipeumeunang awak lôn putui nyang peurtama, ijok péng 3 juta keu awak lôn putui, 1 juta icok keu awak mat péng mak. Malam singoh ipeumeunang awak Singapura, ipeutalo awak lôn putui. Peunasaran awak lôn putui, lusa meu'en lom, ipeutalo lom, lusa meu'en lom, ipeutalo lom. 10 goe ukeue ipeumeunang sigoe teuk. Nyang peureulèe peugah, le talo ngon meunang apabila meu'en judi. Dan hana, Teungku, ureueng kaya gara-gara judi. Meunyoe na, jak keunoe. Citeh sigoe. Na teumé gurèe kaya gara-gara judi? Mak, meunyoe peureulèe beukaya, jak dakwah. Nyang lagèe nyoe kaya, mak. Jeulaih malam. Sigoe woe. Le jeulaih mulia lom, oke, mak. Meunyoe lagèe nyoe. Meunyoe meu'en judi hana mulia. Ikeue gob hana mulia. Meunyoe teungku, jadi kalon bak phon bèt. Sibuleuen nyang lalu. Assalamualaikum, Ku Junaidi. Waalaikumsalam. Ku Junaidi, tanggai padum na kosong? Ilôn nyang na kosong tanggai 25 hamèh malam Jumat sagai. Hana geusé laén, hana geusé nyan sagai. Gèt Ku Junaidi, neubi kamoe watèe 10 uroe. Watèe nyan 4 uroe. Kamoe musyawarah. Musyawarah teuk, Ku Junaidi, memang droeneuh piléhan ureueng nyoe, droeneuh dakwah keunoe. Tiep uroe geubèe lôn, sehat neuh? Tiep uroe, Teungku. Kèe ka bosan, Teungku. Sehat neuh? Sehat, phon bèt. Peue haba, Ku Junaidi? Haba gèt. Meupeurumoh dah hana lagèe nyan. Tiep uroe, Teungku. Bunoe geutanyong, ho ka trok? Karab trok. Sigohlom grek tanyong lom, ho ka trok? Karab trok. Geutelepon lom, pat nyoe? Na meurdu. Neulangkah keunoe ju, ureueng nyoe ka geupreh meukhanduri. Gèt, gèt, gèt. Abéh mugreb, Teungku, beurangkat keunoe. Neukalon mulia. Trok keunoe ka geupreh di bak pintoe. Phon bèt, Nmax. Bak rumoh khanduri geuba. Trok keudeh, rupa jih ureueng nyan ka lheueh geupajoh bu hana geupreh lom. Bak geupeugah geupreh. Hai, kupiké sagai. Kamoe ka geupeuduek i luwa, bèrèh mak, sie manok, sie iték, meunandum sie na hinan. Neukalon. Alheueh nyan lôn peugah, phon bèt, pat peudong moto lôn, phon bèt beuna. Gèt, khusus-khusus peudong moto, jak peudong moto mak, geupeumulia mak. Alheueh nyan trok keunoe neukalon, pat teuh duek mak. Nyang mulia-mulia ikeue meuri. Nyang likot lom hana jeulaih lé nyan. Oke, maaf, bang. Ha, neu mak, nyang mulia-mulia, nyang kureueng-kureueng mulia, nyang gawat-gawat ka cuba geue deh. Nyan cit hana undangan nunggu. Meu ié hana meurumpok, lakèe meu'ah. Meunyoe hinoe kalon hai, na ié Adem Sari, na ié nyoe ié jéh, meunyoe keunoe, gawat lom nunggu, u muda. Ubé raya boh hai. Cit kalon, laén hana. Nyang geuhôi ya. Penghormatan kami kepada Al-Mukarram Teungku Junaidi Ilyas, S.Pd.I., S.Pd.I. geutakak lom. Al-Mukarram, salah-salah kheun phon bèt. Lôn na pernah kujak bak dakwah, MC muda, almarhum geutakak kèe. Almarhum Teungku Junaidi, plak dikeujeuet ku. Nyang meunyoe jeuet plak kutakak sigoe ku. Kita panggilkan Al-Mukarram Teungku Junaidi. Ha, ni kalon mak mulia. Ék keunoe mak. Ka gak geusé nyoe di panitia, gak peuduek ié ku, gak peuduek nyoe, gak peuduek boh u jih kalon. Peugah haba 2 jeuem, pam pum pam pum pam pum pam pum pam pum. 2 jeuem nyoe trép nyoe, pam pum pam pum pam pum pam pum. Abéh 2 jeuem nunggu, lakèe meu'ah. Ateueh ka tajak woe. Phon bèt lakèe idin lé. Keu ni phon bèt. Ipak geusyik han geuteumé raba. Oh, mulia. Sa gurée hana sapeue na. Gét peumbét. Tapi meunoe gurée, Abu Imum tah. Abu Imum lakée meu'ah. Kadang-kadang nyoe salah cit ureuëng gampông Abu Imum. Leubeh mulia teungku dakwah daripada teungku gampông droe. Nyan han jeuet Abu Imum. Hai mak, lôn hana pat peureulée neupeumulia mak, cit kuakheun keudroe. Nyang peureulée neupeumulia hai pan, neukalon. Abu Imum lakée meu'ah. Hinoe na ureuëng meuninggai? Meunyoe ureuëng meuninggai, keu nyang seumanoe kon droeneuh. Lôn tanyong Abu Imum, nyoe lakée meu'ah Abu Imum. Nyoe lôn nak peuék deurajat bacut Abu Imum. Meunyoe na ureuëng meuninggai, padum geujok meusigoe seumanoe Abu Imum? Nyoe lakée meu'ah ku. Hai mak, ideuh lôn hana pat peureulée neupeumulia mak, jamé sithon sigoe, 50 thon sigoe jak tông gampông droe. Teungku Imum 24 jeuem geupeurunoe droe. Lakée meu'ah ku Imum, sigoe seumanoe manyét padum ku Imum? Padum? Ala kadar. Ala kadar. Meunyoe geujok ala kadar, watée seumanoe ala kadar cit. Neurah bak ulée, bék neurah bak aki. Neurah meusigoe-sigoe mantong, atau neusuk-suk ié mantong meunan. Karena pakon watée geujok ala kadar Teungku. Hai mak, nyoe lakée meu'ah, neupeumulia ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé lam gampông nyoe. Lagée Teungku Imum nyoe kalon. Buet geuh hana, nyoe lakée meu'ah Teungku. Cah na sapeue na pih buet, peurah buet mak Teungku Imum. Watée seumayang, geujak seumayang gobnyan. Watée seumeubeuet, geujak seumeubeuet. Watée ureuëng meuninggai, geujak seumanoe. Meunyoe bak lôn ka jeuet Teungku Imum, peugét target ju, tuléh. Yue keutik bak geusyik atau bak sekdes. Tarif memandikan jenazah. Peugét tarif. Sekali mandi tergantung usia. Pakon neukhém mak, pakon? Meunyoe hana geuseumanoe gobnyan hon neuba bak dosmir. Aci neupeugah siat. Tarif memandikan jenazah anak-anak 100.000, jeuet. Karena hana that le, tinggai meunan, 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 meunan. Remaja 200.000. Meunyoe lagée-lagée pombet meuseue. Nyok, kemah pombet. Rayeuk bacut. Peureuto. Meuseue na nyang tuha lom, tuha that-that lagée nyoe, tuha meuseue. Nyang meuhai bacut 600. Meunyoe ureuëng inong, meuhai bacut 700. Hai mak, pakon bak dosmir jih ipeugah tarif rah Honda, pakon bak ureuëng meuninggai han jeuet? Pakon? Aci peugah siat. Kiban, Abu Imum, na cocok lôn peugah meunan? Abu Imum cocok pih yo geuh. Abu Imum, nyang cukup yo Abu Imum, nyoe lakée meu'ah. Gadoh neuseumanoe gob ideh neuh, singoh droeneuh meuninggai na soe seumanoe. Nyai keu yo. Ureuëng jak beuet han item lé, bak dayah hana lé. Di Teungku Imum asai na ureuëng meuninggai gru, gru, gru. Tiba-tiba Teungku Imum ka tuha ka sakét. Meuninggai Abu Imum. Ijak peureuté-peureuté awaknyan. Hai, Abu Imum ka meuninggai, man cara lé. Ikheun, ka peugah pengumuman ilée. Teungku Imum jameun watée geupeugah pengumuman keu gob, gob keudeh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah salah sidroe hamba geutanyoe, syedara geutanyoe di Gampông Siren, Teungku Pulan bin Teungku Pulin. Beureh Teungku Imum. Tengok hana. Cara peugah pengumuman. Ijak aneuk muda sidroe. Plak, ipeudeh mic. Pengumuman, Teungku Imum ka maté. Maté Teungku Imum ku. Teungku Imum lheueh maté geuteumé deungoe, ka paléh ka maté kée peugah. Padahai gobnyan ka maté, geuteumé kheun paléh sigoe teuk maté ku. Teungku Imum ka maté. Meusapat lom aneuk muda, kiban cara nyoe? Nyoe pat seumanoe. Soe seumanoe, nyoe meusidroe hana ureuëng jak beuet lé gampông nyoe. Soe seumanoe. Kheun aneuk muda, ha? Ikée hana keunoe. Mai kah? Peue kayue bak kée kah? Ka seumanoe ikah meudoh. Ijak ketua pemuda. Iji arif dan bijaksana. Ijak ketua pemuda. Hai, ka beureh. Hana payah meudawa keudeh. Taba bak ngon lôn di meudoh. Baru ibuka dosmir ipai. Teungku Imum bak dosmir ipeukak bang. Lakée meu'ah. Hai mak, peugah tarif Abu Imum. Geutanyoe bék sampai watée peureulée Teungku Imum, watée na peureulée sagai. Khanduri nujoh i rumoh peureulée Teungku Imum. Meuninggai ma peureulée keu Teungku Imum. Khanduri bak nyoe mak, lakée meu'ah, bak ureuëng meukawen. Hinoe na pombet. Bak ureuëng meukawen beungoh-beungoh peugah khanduri lé na. Nah, meunyoe kheun kamoe buka khanduri, buka hidang. Nyan na model nyan, nyan meugeujak. Teungku Imum, ka geuduek, "Oh, Kak Ni agam ngon Bang Maé, duek piôh, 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 piôh." Ka piôh. Peue na? Hana Teungku Imum, buleuen Oktober tanggai 5, insya Allah na pesta i rumoh. Oh, meunan. Oh. Nyoe, sinyak dara barô Teungku Imum, trok lakoe linto dari Banda Aceh. Oh, meunan. Syekh muda kon? Kon. Nyoe nyang trok syekh tuha. Oh, meunan. Kiban teuma? Abu Imum, bék tuwoe beuh. Eunteuk tanggai 5, poh 8 langkah rumoh tabuka idang khanduri, keu beureukat tabaca doa samadiyah ala kadar. Oh meunan, nyoe. Kimu seumangat bak atra meunan. Sab tanggai 5 ka geupreh. Geutanyong lom, soe-soe taundang? Bèk tuha geusyik, tuha peuet, tuha lapan, tuha 16. Tuha-tuha neundang meunandum. Teumasok sekdes bèk tuha neundang. Oke, ma, le ramé undangan. Bak beungoh nyan ka trok Abu Imum. Sab. Ku Imum, meudoa bèk, oh. Gèt, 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 gèt. Soe calon linto? Na ni? Junaidi. Calon dara barô? Junaida. Gèt. Meudoa, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim." Meudoa, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasul." Nyang peureté geusyik ku kalon peulaminan, "Ya Rasul." Tanyoe bak meudoa. Ayah, oh, nyang ijak beuseudeukah doa rumoh gob, nyang pahala keu gob keudroe tilée. Maka watèe tajak meudoa rumoh gob, beugöt-göt. Bèk gadoh tabilang gaseue rumoh gob nyoe. Na nyang model meudoa mak duek sampéng po-po jamok. Allahumma shalli ala sayyid-, ipo jamok. Keuneuk pap ma keuneuk meukaké. Tameudoa bak gob. Abéh meudoa neuku baca doa. Allahumma alif baina Junaidi wa Junaida kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Julaikha, wa alif bainahuma kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Az-Zuhra. Al-Fatihah wa rahmatullah. A'udzu billah. Nyang idang ka dibiru. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ho ngon ijak idang keuneuk ijak. Waladdallin. Duek. Abéh meudoa cok amplop 20 ribèe jok keu Teungku Imum. Keu Teungku Imum ka poh 9. Balek ilèe beuh. Nanti kamoe balek lom, gèt. Neuteupeue patoh lôn peugah nyang hana hormat keu Teungku Imum. Teungku Imum geuwoe, bunoe geubaca doa, bunoe geumeulakèe linto barô ngon dara barô nyang beujroh. Geuwoe ureueng imum, udép musik ubé raya. Pak Geuchik, deungö keunoe. Pak Geuchik bèk neutem jak bak rumoh nyang ipeudép musik watèe pesta aneuk miet. Titèh peugöt. Oman ku hanjeuet ku. Rumoh Geuchik ubé raya musik. Teungku Imum geubaca doa, abéh doa Teungku Imum musik di rumoh. Paih geuwoe Teungku Imum, ikheun di po rumoh bak awak son. Bang, musik. Ikheun di awak son. Na Teungku Imum. Ikheun di po rumoh. Ka geuwoe. Hambo yu. Di Teungku Imum lakèe meu'ah, nyan han geuwoe cit malèe, eunteuk poh 11 trok lom musik mantong nan. Musik lam gampông hana meutateupeue bah. Man hanjeuet tapeudép meumusik, jeuet peudép seulaweuet-seulaweuet Teungku. Peudép lagu-lagu kasidah, peudép lagu-lagu rejeli agama. Keupeue tapeudép musik-musik nyang hana manfaat watèe pesta aneuk miet? Oke, everybody, everybody, everybody. Kadang-kadang son ipeuduek paih bak geulinyueng Teungku Imum. Teungku Imum meugok-gok keudroe, lakèe meu'ah. Hana cocok. Bèk ilèe, di gampông nyoe meunyoe peugöt pesta ka na catering. Ka peudép-peudép catering. Alhamdulillah. Lôn tanyong keudua, di gampông nyoe watèe-watèe pesta na undang-undang MC. MC undang nyoe mantong mak. Nyoe jroh that MC. Tapi meunyoe MC-MC laén gohlom lôn teken. Pulom MC-MC nyang meubencong-bencong. MC-MC nyang jak peugah-peugah haba sikrek-krek sapeue. Meunyoe jeuet bèk. Hai mak, tapeukawen aneuk, tapeumulia aneuk. Geujak malaikat, jak doa restu keu aneuk geutanyoe. Meunyoe ipeugöt inan macam-macam, teumasok lakèe meu'ah, peugöt saboh aturan di gampông Seren ho ketua pemuda. Bak pesta, bèk na joget-joget. Ka peuék meunandum ureueng ateueh pesta. Di MC, ha, baik kheun, musik gantong-gantong. Linto barô memasuki rumah dara baru. Kepada rombongan agar masuk ke rumah dara baru. Ka trok, meuseulaweuet siat sagai. Sallallahu ala Muhammad. Abéh meuseulaweuet, imeusulap. Everybody, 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 everybody. La ilaha illallah. I Teungku Imum hideh geuduek, geusyik hideh geuduek, gurèe-gurèe, ulama-ulama hideh geuduek. Everybody, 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 everybody. Meunyoe kèe mak kuat woe, kalau kèe mak. Nyan pulom na permintaan ureueng likot. Hai! Bèk lagu nyan ka peudeh. Ureueng tuha-tuha. Tagantoe lagu keudeh. Di awak son hai noh peugah gantoe lagu tu. Lagu jameun. Malu aku malu pada si dom apui yang berbaris di dinding menatap ku curiga seakan penuh tanya sedang apa di sini. Beungèh aneuk muda, hai, u lagu lagèe lam moto L100 jak Medan ni ka hana mampu api. Ka gantoe keudeh lagu, igantoe lom, igantoe lom dek awak son. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku, kau adalah rinduku. Beungèh lé ureueng tuha. Nyan mak lakèe mah, man teungku ka sidah tapeudeh peue lagu, jilbab-jilbab putih. Peudeh baju. Atau lagu nyoe mantong, selama kawin, pesta, dari beungoh sampai seupôt, peudeh seulaweuet nyoe mantong. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Sampai seupôt lagu nyan. Gantoe sagai, watèe trok linto barô, ikheun lé MC. Linto barô memasuki rumah dara baru. Peudeh lam lagu. Bila Izrail datang memanggil, tanggap ju nyang trok malaikat maut rumoh ni, mak. Peue nyang trok seumayang tan, sapu-sapu tan. Hai, ho, MC, MC. Hana payah keudeh, jak hôi-hôi ureueng peusijuek. Yue jak nèk aju, yue jak ureueng tuha gampông, peusijuek aju. Nyoe kon hôi lom. Peusijuek nyang pertama, kamoe lakèe keupada nèk dara barô. Di nèk dara barô ka keunong tah saboh, ka lheueh geusolek droe. Teungoh geujak. Itu mé batuk bak geujak. Ka peusijuek nèk dara barô. Peusijuek nyang keudua, geutanyoe lakèe keupada mak dara barô. Wih, mak dara barô lakèe meu'ah. Nyan tah nyan, tah nyang gadôh, tah péng. Keunong seulop cingklot. Trok keunong. Peusijuek nyang terakhir oleh ayah dara barô. Ayah dara barô hantom geujak bak pesta. Meugeutu'oh dan peusijuek. Geucok iyok. Hana payah di atra-atra meunan. Hai, neukalon, ureueng jameun hana geupeugah pesta rayeuk-rayeuk that. Na bahagia i rumoh? Hai, ureueng jameun hana pesta rayeuk-rayeuk that. Na bahagia i rumoh? Ureueng jinoe peugah pesta habéh péng 200 juta. Jak cok péng bank lom. Alheueh nyan 2 buleuen ka meucre. Beutôi mak? Pakon? Hana berkat. Mak ngon ayah sekalian, Khadijah sangat cinta kepada Muhammad, Muhammad sangat cinta ureueng agam. Pertama, kasus pakon ureueng inong le lakèe cre di Aceh karena ureueng agam terlibat dengan judi on. Nyang keudua, nyoe lakèe mah, nyoe kon lôn peugah aku. Nyang keudua, ureueng inong geulakèe cre bak lakoe karena uroe nyoe le that ureueng agam nyang keunong narkoba. Lakèe mah, koran baroe tu, 80 persen, koran baroe tu, narkoba yang beredar di Indonesia, 80 persen berasal dari tanoh Aceh. Alhamdulillah, saboh prestasi. Nyan prestasi nyoe tu. 80 persen narkoba yang beredar itamong dari Aceh. Pakon? Ureueng Aceh ramé nyang peureulèe beukaya dengan cara yang cepat, dengan cara yang instan. Abang, abang, lakèe meu'ah bapak, meunyoe na keunong narkoba uroe nyoe, piôh, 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 piôh. Ka jeuet. I Junaidi Teungku, bèk ilèe narkoba, meuitu'oh dan rukok hana ipiep meugayang. Ilôn hana, lakèe meu'ah. Nyoe nyang keunong-keunong narkoba, piôh adoe, piôh. Abang-abang lôn, adék-adék lôn, meunyoe lawét nyoe neumeu'en narkoba, piôh. Lôn kalon lam donya apa? Ijana neupakèk narkoba, neupeubloe narkoba, sakét mak di rumoh, sakét peurumoh, sakét aneuk, meuninggai aneuk, meuninggai mak, meuninggai peurumoh. Bèk ilèe peulaén, neuwoe rumoh hanjeuet Teungku. Pakon? Dikarenakan ilet di polisi. Lam donya meurusan ngon huköm, uroe akhirat singoh meurusan ngon Allah Subhanahu wa Taala. Ci neubayang, neupeubloe narkoba, mabök ureueng meusaboh nanggroe, gara-gara nyan keuh singoh geuazeueb droe di Allah Subhanahu wa Taala. Maka ho, ureueng inong, ureueng agam, introspeksi diri. Tanyoe ureueng agam nyoe beusayang keu ureueng inong. Ureueng inong kon babu di rumoh. Deungoe keunoe. Ureueng inong kon babu di rumoh. Tugaih ureueng inong kon jak tagun-tagun bu keu tanyoe mantong, kon jak seumeurah-seumeurah tanyoe mantong. rumah harus saling punya kasih sayang. Nyoe gampông Siren lôn peugah. Ci mulai singoh teungku ikot jejak Nabi bacut. Tahôi keu peurumoh dengan kata-kata mesra, ci teh sigoe. Memang meunyoe awai-awai malée teuh, belum terbiasa. Ci hôi peurumoh. Ban taeu teuh peurumoh putéh, tahôi ya Humaira. Peurumoh itam, bék tahôi biru dongker. Nyoe nan kuulok-ulok, biru dongker keunoe lé. Ilôn paleng hana galak teungku na ureuëng agam hôi peurumoh nan. Ti. Ni. Li. Lili nan peurumoh geuh. Geuhôi nan peurumoh. Meuseu si Hayatun, Tun. Bék meunan. Dek, dek. Jeuet takheun dek, deuk, mama. Jeuet teungku. Ci hôi. Ureuëng inong teungku ayah meutuwah. Nabi Muhammad ureuëng nyang paleng kayém geupujoe peurumoh. Ureuëng inong dua peue nyang hawa geusagai. Pujoe nyang peurtama. Ci teh pujoe. Nyang geuwoe dakwah, kon tari, ci kheun lagée bék. Dek, kok cantik kah malam nyoe? Ci kheun sigoe. Nyang ureuëng inong bajée nyan lhée uroe hana gantong-gantong. Muwét-wét, muwét-wét, muwét-wét. Na cantik, bang. Muwét-wét, na cantik, bang. Nyan, hai, pujoe ureuëng inong. Geujak bak khanduri sigoe-goe, ka geupakée bajée tari, kheun sigoe. Istri siapa? Istri siapa? Lam até ureuëng inong hantom pernah ipujoe kée, pujoe. Ureuëng inong asai ka keunong pujoe. Contoh, bék uk, ya. Bam geutagun kuah leumak, bam geutagun kuah pliek, bam geupajoh. Geutanyong di ureuëng inong, di ureuëng agam. Ureuëng inong tanyong bak ureuëng agam, "Abang, na mangat kuah pliek lôn tagun?" Neujaweueb bék uk, "Alhamdulillah, adik, gohlom pernah kurasa kuah pliek seumangat nyoe." Ci teh sigoe. Nyan singoh sampoe buleuen ukeue kuah pliek sabe-sabe geutagun. Hana kantô-kantô kuah. Nyan na model ureuëng agam mak hana pujoe-pujoe ureuëng inong. Bang geutanyong, "Bang, na mangat kuah pliek lôn tagun?" "Biasa mantong." Biasa, lhée boh kôm habéh siuroe, lhée biasa. Hai, pujoe. Nyang peurtama, ureuëng inong peurlu pujian. Nyang keudua, lakée meu'ah, ureuëng inong peureulée péng. Sigoe-goe ba ureuëng inong jalan-jalan, beutôi mi? Na geubaroe jalan-jalan? Na. Balah sigoe-goe. Hana péng ulôn putu bak pasar pagi. Suboh ba jalan-jalan keunan, "Dek, tamita yak, tamita boh trueng. Dek, tamita boh reuteuek yak, jak u pasar pagi sigoe-goe." Alah, Teungku pun peugah, "Kamoe hana Honda, Teungku. Kamoe hana moto." Soe peugah? Teungku Junaidi jameun watée hana moto. Ternyata watée hana moto leubeh bahagia daripada na moto. Ilôn jameun kok bahagia watée mantong ngon Honda. Ngon Honda tameu'en kok mangat ku, ya Allah. Ijih iduek likot hinoe mat. Hinoe peuduek jaroe. Hinoe isak jaroe. Itarik dia. Itanyoe taba Honda lagée ureuëng tran. Kemah, meunyoe teungoh-teungoh beungéh ngon peurumoh, ha, meunyoe teungoh beungéh-beungéh, tapeugah ju, "Dek, tajalan-jalan keudeh u Pidie yak, u Sigli yak, ék Honda keunoe." Teungoh beungéh iduek ka jiôh bacut tarém. Nyoe licén bacut. Oh, ka keunan li. Hai, ureuëng agam. Hadiah terbesar, sedekah terbesar ureuëng agam kepada ureuëng inong, bawa istrimu jalan-jalan. Cukup le pahala, mat bak jaroe. Jak mita seudeukah. Hai, bék cit. Bék enteuk meunoe jak mita seudeukah. Pegang, jalan-jalan. Hai, hana mangat na moto. Hai mak, lôn tanyong bak droe. Na mangat jeuet keu ureuëng kaya? Gohlom teuntée, mak. Nyang mangat ureuëng bersyukur, ureuëng kaya hana mangat. Nyan geuék moto cit kalon, mak. Lakoe lam moto, peurumoh lam moto, moto gobnyan saboh. Hana bahagia cit kalon. Muka lakoe meunoe. Muka peurumoh meunoe. Muka lakoe meunoe. Muka moto, muka peurumoh, muka lakoe, saban hi teungku. Hana mangat teungku. Neukalon ureuëng ék Honda, kok mangat, eh? Kadang-kadang lôn iri, mak, nyang lakée meu'ah. Watée lôn jak u Banda Aceh, lôn kalon di Seulawah, iri lôn kalon. Ureuëng agam geuba peurumoh ngon becak. Ya Allah. Geupeuduek kasô teungku. Aneuëk ka ié. Peurumoh geuduek ateueh kasô geuman teungku. Di abang di sampéng geubalak teungku. Geupéh lé peurumoh. Geupéh sigoe teuk ka lam parék jih keuring. Bukan di mobil, tapi kebersamaan. Hai, ureuëng kaya jih kalon, geuduek bak meja panyang, pajoh bu, si manok na, si iték na, si keubeue na, si sireumpue na, tapi muka meukrok meunan. Tidak bahagia. Ni ureuëng gasien, mak, asam boh limeng geupajoh. Di lakoe mak, eh, dek kok mangat asam boh limeng. Mangat asam boh limeng. Nyang peureulée keuneuk peugah, ayo kebersamaan. Hai suami, bawa istrimu jalan-jalan. Ba jalan-jalan. Nyoe ureueng agam kayém peugah-peugah bak dakwah lôn. Ureueng agam hon. Idanyoe meunyoe jeuet, bah. Nyoe kak lôn. Nyoe mak lôn. Bèk beuh-beuh droeneuh apoh-apoh ureueng inong. Beuh droeneuh apoh-apoh ureueng inong. Kalau berani sini, hadapi pom bèt. Nyoe poh. Nyoe lawan sigoe. Man ngon abang bajèe kunèng nyan. Nyoe ngon ureueng inong, ék lawan. Ureueng inong itu kenapa? Ureueng inong beda ngon geutanyoe. Ureueng inong beda ngon geutanyoe. Ureueng inong mengandalkan perasaan. Ureueng agam mengandalkan pikiran. Neukalon ureueng agam punya pikiran tapi tak punya perasaan. Beda ngon ureueng inong, punya perasaan tapi tak punya pikiran. Ureueng inong. Ureueng inong meunyoe na masalah kiban geupeugah, "Ya Allah, kok héb." Hinoe geumat. Ureueng agam mantong geumat hinoe. Nah, kalau ureueng agam geupeugah, "Ya Allah," hana. Ureueng agam, "Ya Allah," teutap bak ulèe geumat. Pakon? Gobnyan akai panyang, perasaan tan. Maka jih keu na model-model ureueng agam lakèe meu'ah. Keu na model-model ureueng agam, ya. Peurumoh ka teumbon, lakèe meu'ah nyoe, teumbon-teumbon. Ubé noe sidroe geuduek. Raya lom. Gohlom meukawen, ubé noe. Lheueh meukawen, neu ureueng agam meungejek. Bang na teubiet, dek teubiet lé beuh. Oh, ubé gajah Thailand, ah. Nyan hanjeuet nyan bak ureueng inong. Nyan ureueng inong han langsung, ah, klik. Poh 12 geuklik. Geuwoe lakoe, pakon kaklik kah? Mantong geuklik. Pakon kaklik? Na kupoh. Na kameulheueh ngon aneuk. Pakon? Geuklik kah? Ya peugah-peugah gob gajah Thailand. Ureueng inong jangan disakiti nyoe. Bèk. Meupeugah bèk. Ai, nyan lakoe droe, rumoh nyoe teugantung nyoe. Bèk sakét-sakét. Teungku, hai bu jih kuat that pép-pép. Lebih baik istrimu kuat meupép-pép daripada istrimu tidak pernah meupép-pép. Meunyoe peurumoh meupép-pép meugaya deungon ban tawoe poh 2 malam. Lôn woe, bang. Lôn baju bu, bang. Bang. Teungoh hon jak, bang. Bang. Ha, bang, bang, bang. Ki kala meunyoe hana pép-pép ureueng inong. Ban tawoe deungon geuiem. Lam até ureueng agam hana tanyong keu. Di ureueng hana tanyong, pakon? Meunyoe nyan meurumpok peurumoh, pakon? Meunyoe lôn peugah mak, orang perempuan seperti jantung dalam tubuh. Ketika jantung berhenti berdetak, maka tubuh pun tak bermanfaat. Ureueng inong seperti jantung lam rumoh tangga. Meunyoe ureueng inong ka teuiem, maka rumoh tangga menjadi tidak bahagia. Beutôi, mak? Nyang keudua, oh, ureueng agam. Ureueng agam nyang galak-galak kheun nan binatang keu ureueng inong nyoe keunoe. Nyoe kon binatang, ureueng. Nyang hana galak nalé na po bak ma. Jameun rot jeuneula neupeuduek. Ngon becak neupeuduek jameun. Uroe nyoe ka kheun lagèe bui. Lagèe asèe ka. Lagèe bui ka. Di mana hatimu? Bui kau bilang. Bui neukheun keu ureueng inong. Ureueng inong lôn peurunoe bèk yôk bak droeneuh. Meunyoe neukheun bui keu ureueng inong, keu droeneuh, neuiem. Bui diam. Ban geukheun bui keu droeneuh, nyan iem, peugah-peugah haba. Na anggap aju bui ka bisu. Teungoh 3 uroe, 3 uroe, bèk neupeugah-peugah haba. Bui. Teungoh ka geutanyong, "Na ka deungoe bu?" Neujaweueb bèk yôk. Bui hana magun. Bèk neupeugah-peugah haba. Lusa geutanyong lom, "Na geusok bajèe lôn?" Neujaweueb bèk yôk. Sejak kapan bui geumeusok? 3 uroe. Leubèh 3 uroe, bèk lé. Ka geuéh ngon droeneuh, peulikot badan gobnyan. 3 uroe, ka geulakèe meu'ah, geucukéh-cukéh droe. Bèk kalon. Cukéh pertama, diam. Bui tetap diam. Geucukéh keudua, diam. Geucukéh keulhèe, neubalek badan. Bam geucukéh keulhèe, bam neubalek. Putra bang. Na peureulèe ngon bui. Ha, sudah. Bèk biasa, abah nyan bèk biasa. Nyoe mak geutanyoe, ya, hai, nyang peulahé aneuk geutanyoe. Lakèe meu'ah, abang, hebat tanyoe ureueng agam, ya, hai, 9 buleuen tanyoe lom, hebat that nampak, hebat that Teungku Imum, hebat that geuchik, hebat that pumbet, hebat that soe mantong nyang peulahé ureueng inong. Ci eu sigoe ureueng inong teupeulahé tanyoe, anco. 9 buleuen 10 u. Adék, cit duek gét. Ai, nyang peulahé kah soe? Nyang kandong kah soe? Nyang seuleungbu soe? Nyang seumeurah bajèe soe? Nyang peusok bajèe kula soe? Nyang seumanoe soe? Nyang gadôh deuet kah soe? Mak kan? Nyang gadôh duek keudè kupi soe? Hék that ureueng inong. Oke, mah. Ureueng inong, kalau hatinya sudah terluka, seperti kita memecahkan kaca, walaupun kita lem, kaca tetap retak, tidak akan pernah menjadi sempurna. Bèk sakét-sakét até ureueng inong. Ya, hai, sumber bahagia bak ureueng inong. Kon lôn puja ureueng inong uroe nyoe, le that ureueng agam anggap remeh ureueng inong. Junaidi nyoe hebat, karena i rumoh. Bunoe nunggu. Oke, mah. Bunda, ayah berangkat ya. Ayah pulang. Ayah nggak pulang, Dek. Besok pagi ayah pulang jam-jam 10. Kenapa nggak pulang? Besok pagi masih ada ceramah di Lhokseumawe dua tempat. Habis itu baru ayah pulang. Ya udah, hati-hati ya. Bak hati-hati nyan seumangat. I dada. Ayah, hati-hati ya. Iya, Bunda. Jadi kalau di gampông, mak, ureueng agam-ureueng agam nyang tari peurumoh, bak-bak jak beda. Ureueng agam nyang tari peurumoh dari jak. Pakon, tari peurumoh sampéng. Jadi kalau ureueng agam nyang hana tari peurumoh, dari jak. Jadi kalau, jadi teh berarti ju. Nyang hana tari peurumoh tajam jak. Bagah, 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 bagah. Jadi kalau ureueng agam nyang hana peurumoh, jadi teh. Di gampông nyoe agam-agam nyang hana peurumoh kalau. Jak teutap sipak-sipak pluek kuang. Peurumoh tan. Hai, hebat tanyoe agam. Nyang hana ureueng inong, anco tanyoe. Maka lôn peugah bak ureueng agam, hargai istrimu. Sebagaimana Nabi Muhammad menghargai Khadijah. Mak, terakhir. Lôn peugah saboh cerita terakhir. Alheuh nyan bagi hadiah keu aneuk miet. Deungoe keunoe. Neu nyang keudua, mak ngon ayah. Sidroe sahabat Nabi nyang keudua masuk Islam dari segi orang laki-laki, yaitu seorang Abu Bakar As-Siddiq. Kon cilek-cilek cinta keu Nabi nyoe. Kon lagèe tanyoe tameukhanri dua boh manok. Kon lagèe tanyoe tameukhanri dua boh iték. Tapi ci neukalon, Abu Bakar pernah menemani Nabi untuk datang ke kota Madinah. Abu Bakar pernah geujak bak Nabi Muhammad untuk bersama-sama hijrah ke kota Madinah, untuk kemudian sampai ineuk poh di awak kafé adalah perjuangan daripada Abu Bakar. Maka tanyoe gohlom peue-peue perjuangan tanyoe, mak ngon ayah. Neukalon perjuangan tanyoe biasa-biasa mantong. Perjuangan tanyoe hana hebat-hebat that. Abu Bakar pernah ilakèe poh di awak kafé karena geubela agama Is. Maka ayo, mak ngon ayah, ayo kita tingkatkan cinta ke Nabi Muhammad, sayang ke Nabi Muhammad, rindu ke Nabi Muhammad. Ureueng inong, ya Nabi salam. Aneuk miet ka imlai kah? Mak kah keu? Ureueng inong, ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Tak biasa tu. Ureueng agam, ya Nabi salam. Taraya tu geuh. Ureueng inong, ya Nabi salam. Aneuk miet, ya Rasul salam. Mak, cinta keu Nabi nyang pertama tanyoe meuseulaweuet beuleu-leu. Bunoe gampông na meuseulaweuet. Pakon di Pidie nyang meuseulaweuet lhèe droe peuet droe sagai. Na kemah. Bak kamoe bubena na meuseulaweuet. Jak meudike bubena na. Inoe na. Tiga goe na. Aneuk miet bubena peurunoe meudike nyoe. Hôi neujak, deh main HP keudroe. Oh, bubena lalong HP hana mampu. Na nyang ka pih rukok lom. Ci peulalong ngon seulaweuet nyoe. Sibuleuen sigohlom mulod, peugöt seulaweuet awaknyan. Peugöt meudike, undang syekh. Na Syekh Hajir, na Syekh Husni Almuna, na Syekh Sidik, macam-macam. Syekh Solom, Syekh Jabir, Syekh Kabir. Undang syekh-syekh nyan. Peurunoe meudike aneuk miet. Pakon? Nak na kesibukan. Nyoe uroe nyoe aneuk miet kalon. Beda ngon tanyoe jameun nyoe. Aneuk miet jinoe dari woe sikula sampai teungoh neujak sikula lom, laloe ngon HP. Mak ih geubiarkan aneuk main HP. Tanyoe jameun na meunan. Dek, nyoe lakée meu'ah peugah bak kau, ubit-ubit kamoe hana HP, Dek. Buet teupeu, Dek, di kamoe main jang cubit. Jak peuet boh geulima gob. Na gob sayang kamoe nyan. Buet kamoe jameun, jak pusu cicém. Main beudé syok. Nyan miet jinoe ka meugaya-gaya, ka HP saboh. I kamoe ubé-ubé kah lakée meu'ah mantong meusok luweue beukah punggong. Ilong glah 4 SD, beukah punggong luweue. Kolor hana, ka pasti nyan. Watée duek main kelereng. Dua boh kelereng di. Na malée aneuk jameun? Hana. Peuleuheun mak. Hai, hai. HP nyang neubi keu aneuk miet. HP nyang neuseurahkan keu aneuk miet. Uroe nyoe meurusak utak-utak aneuk miet. Uroe nyoe HP nyang neubi keu aneuk miet lakée meu'ah. 10 thon nyang akan datang. Meunyoe uroe nyoe ipeugah darurat narkoba, darurat sabu-sabu, darurat ganja, darurat pergaulan bebas. Bahkan di Banda Aceh na saboh teuk, darurat sesama jenis. 10 thon nyang akan datang, yakin lôn akan na darurat HP. Akan menjadi darurat HP. Meunyoe ka trok bak masa darurat HP, neupatéh mak, payah tacok HP aneuk miet, tapeubloe saboh-saboh. Maka oleh karena demikian, beuleu-leu tayue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam.